ɣɛn piŋ ka cä ya yith, cä ya tïŋ. Wek dɔ̈k anyic daai, tïŋ ye thiaak ke tïŋ la yum në biɔ̈u nɔm, ye wën cïn anɔm ke ciɛɛr ɛn. Yen ka yan lɔ, yen ka yan cath, yan ke piny nɔm ariëëu, cä ya tïŋ kedhie. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ, cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, cïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ, cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wände kuëë, ku tïŋ nyanda dhëŋ, cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë ke diäär Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thii, ku cieŋ cïn aman tɔŋ ciëër ɛn. Na ke man aya mɔ̈n, ku bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ke cï nu, ë man malëu, ku ke man maric, ku ke man yïn cïn mariar yïn cï dhöl në cäŋ man adhil acie mɔ̈ɔ̈ny. Yïn Bor ye nyin ë kɔc cï thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ ciëër ɛn. Na ke man aya mɔ̈n, ku bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ke cï nu, ë man malëu, ku ke man maric, ku ke man yïn cïn mariar yïn cï dhöl në cäŋ man adhil acie mɔ̈ɔ̈ny. Nyan piɛth arɛɛr bɛ̈ɛ̈k, nyan tuk cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Nyan ŋɔ̈k atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Nyan tuny ma ya dït nyan wën ye wum pek. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Nyan a gar ma dɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Ee nyan dɛn Bor ke cï dhöl ë cäŋ nyan cïn mariar, ke puɔth cïn mariar dɛn Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piɔ̈ɔ̈c. Nyan cie piɔ̈u tɔŋ ke cï wɛ̈ɛ̈t anyi käŋ jɔt dhɔŋ cie ku yen ke tiŋ kan. Bɔ̈ daai thiik ke tiɛŋ adhɛn. Jur ajanda ka yan ya man cï Nhialic thëë. An nyïïr cïn mariar man adhil, adhil bɔ̈ wën në löŋ lueel ku me lir pan Bor da wɔ cïn këda dïn na wɔ, wɔ ye thiik adhil wën cie piɔ̈u tɔ̈. Kë cï wɛ̈ɛ̈t anyi käŋ jɔt dhöŋ cien ku yen ke tiŋda. Ku dak ë thiik kë tiɛŋ adhil na tɛ̈m mariar. Jur ajanda ka yan ya man cï Nhialic thëë. An nyïïr cïn mariar man adhil. Adhil bɔ̈ wën në löŋ lueel ku me lir pan Bor da wɔ cïn këda dïn na wɔ, wɔ ye thiik adhil wën cie piɔ̈u tɔ̈. acïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wënde wël, nyanda dhëŋ ë cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë Bor. Bor acï wär ë cäŋ wudhii, ye ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wä nyic daai, kë cɔl nyiëëth thii. Cïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wënde wël, nyanda dhëŋ ë cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë Bor. Bor acï wär ë cäŋ wudhii, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wä nyic daai, kë cɔl nyiëëth thii. Ka cïn ë wä wär wä yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mony Bor ë wënde wël, nyanda dhëŋ ë cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thïn, ku cäŋ cïn aman tɔŋ ciëër. Na të malaya, ku bï thïn nyuɔɔth tiŋ Bor cie cal bï thïn lɔ piɔ̈ɔ̈c. Kë ye bɛ̈i ke cï nhom bï ke cï nu rë man malöŋ, ku ke man Mariam, ku ke man yïn cïn Mariam, yïn cï thɔl në cäŋ man adhïŋ acï mɔ̈ɔ̈r, nyan ka ŋa cï yor bɛ̈i. Yïn Bor ye nyin ë kɔc cï thïn, ku cäŋ cïn aman tɔŋ ciëër. Na të malaya, ku bï thïn nyuɔɔth tiŋ Bor cie cal bï thïn lɔ piɔ̈ɔ̈c. Kë ye bɛ̈i ke cï nhom bï ke cï nu rë man malöŋ, ku ke man Mariam, ku ke man yïn cïn Mariam, yïn cï thɔl në cäŋ man adhïŋ acï mɔ̈ɔ̈r, nyan ka ŋa cï yor bɛ̈i. Nyan piɛth arɛ̈ɛ̈r bek, nyan tui ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan ë ŋɔ̈k atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈t. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan ë tuc ma ya dït nyan wën ye wun thek. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan a gar madɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Ee nyan dɛn Bor ke cï dhɔl ë cäŋ nyan cïn Mariar, ke puɔth cïn Mariar dɛn Bor. Anyup ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan cie piɔ̈u tɔŋ ke cï wɛ̈ɛ̈t anyï käŋ jɔt dhɔŋ cë ku yen ke thiik nyan mɔ̈da ë thiik tiɛŋ adhiɛl. An, ë cɔl Acol Deŋ Jɔk, an, aŋa. Ku an, cï ba thiaak aŋa ku yɛn. Ke yen ë cɔl wok cɔk ku duɔl nïm ëlë, ye köölë. Abuk kɔn gɔl thok ëlɔ̈ŋ. Ku yak ke jɔ ku luel yom ku wok ke ku wɔ nïm ku cän ke jɔ bɛ̈n a gɔl gɔl ëlɔ̈ŋ. So, yïn mama rɔt en ba mɔ̈ŋ. Nhialic piny lɔ̈ŋ. Tɛ̈ ku Bɛ̈nydït yïn, yïn Garaŋ. Yïn ke wo gɛl. Në ruɔ̈ɔ̈n piɛth an cï wo piɔ̈u la yum në köölë. Lɛc ku Baba në kë cïn wo määth. Në ɣɔn wääc yic ku cuk bɛ̈n mat. Në yak ke lupku yic. Në miɛt de piɔ̈u de nyan ë wun. Kënë malaika. Yïn Wä Madhɔl bä në weyiic. Bä në we ciɛl yic ëtën, bä malaika ku bä ke tɛk në ɣööt kuɔ yiic. Në jäl bï wok jäl ëtënë, ala buk ke la yök ke yï thiäŋ, na thiɛɛi ke ka cuk ke waan. Baba, bä në luɔidan yic, në kë wok ë gɔl yïn, ku thölku yïn, yïn Kërtho. Luɔi piɛth wën man ye looi në thaa thok ëbɛ̈n. Raan cä lɔc acï nyin ŋɔ̈ŋ, raan cä lɔc acie man tit. Raan cä lɔc ee nhiëër looi, në köölë na cï nyan ë wun yï kɔc cɔɔl ee nhiëër en ë cie kɔc cɔɔl. Në wok miɛt ë piɔ̈u, abuk gɔl yïn, ku thölku yïn, yïn buk leec, yïn ku la Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ɛn ë cɔl Mary Akon Dau, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ala ye kuac yic, ke tï, Aye cɔl Atɔŋ Acieŋ Mac, ɣɛn ë cɔl Akon Aguɔŋ Mac, jiël nyan ë dhïc. Ke yen ë dït ke ɣɛn aba guɔ lueel. Ku yen buŋ ba looi tënë, acie nhiëër yetök, abï cieŋ tɔ̈ thïn. Yen aba kueen ë Pilipoi 2. Pilipoi 2. Wɔ bï piŋ aya, ë yök 22, ku cök 14, ku thök 16. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔk. Aye lueel ëlä, cï wɔ ye yök. Aye lueel na ye naŋ cöt në Kërtho yic, ka të ye naŋ duöt de piɔ̈u de nhiɛɛr, ka të ye naŋ mät de Jɔŋdït, ka të ye naŋ kääc de piɔ̈u ku nyin kuɛɛi. Ke we yakë duöt de piɔ̈u ë cɔk ye yiic. Bäk ya tak, bäk ya naŋ täŋ thöŋ, ku yak naŋ nhiɛɛr thöŋ. Yak mat në tök. Yak naŋ piɔ̈n tök. Duökï luɔi cä nɔm ë tɔŋ, ka dït de piɔ̈u. Bäk ya, ba we piɔ̈ɔ̈th, ba piɔ̈ɔ̈th ya kuur. Ye ŋɛk thiëëkic në yen, ku cï ŋɛk ka ke ye döt ke pɛ̈i, ŋɛk ka ke ŋɛk döt aya, rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen. Ɣibru 12, ku jɔl lieu cök 14 ë jam, yak dɔ̈ɔ̈r biɔɔth wenë kɔc kedhie, ku la jik. Acïn raan la Bɛ̈nydït kan ŋën të cïn ɛn. Ku yak nyin tïït, kälkë bï naŋ raan dɛ̈ ke thiɛɛi de Nhialic. Ku në we nɔm meida kɛi bï kul, ku we nuaan, ku bï juäc cool, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Bɛ̈nyda thiɛɛi Nhialic kɔc piɔ̈u arëët, bär wɔ ciɛl leec yïn Yecu Kërtho në ëmën yic. Wɔ cï bɛ̈n ë yïnɔm abiöp de thöör Nhialic kɔc piɔ̈u arëët. Yen cɔl kënë cä looi na thiɛɛidun nhial, ku cɔk bï bei në thok ke cïn ye COVID rɛm, në kë cïn ke ye raan ke lueel, ku cɔk kɔc ë piŋ, ku bïk muk, cɔk ke lööm ë muk, ku cɔk ke lööm ë piŋ, bïk lɔ biic ke nɔm ke cï diëëc, ŋac de yï piɔ̈u ku lɔ jëm në Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Kë lueel Pilipoi, kë ya cöt, të ye naŋ cöt ë kɔc yiic, bï Nhialic cɔɔl, bï bɛ̈n ë kɔc yiic bï thiaak wɔ Kërtho. Bï yïn naŋ lɔ, ba ya cööt paan adï. Ke kë cï yen wɔ jak ë kɔckuɔ, acï ke nyaai. Ku Yecu Kërtho, en ka cɔl ku ɣööt yiic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen ka ye ke jam ke, ka ye naŋ cöt, të ye yic ye Kërtho, ku të ye naŋ duöt de piɔ̈u de nhiëër. Ke ye paandunë, cieŋ ke naŋ ë Nhialic abï nhiëër ɣɔn thïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ke bï wɔ ke dhiëëth, abä ke dhiëëth nhiëëric. Yïn, we ya rou. Ku na cï Nhialic wɔ määr we rou, ku we rac piny nɔm, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Acï Nhialic wɔ määr, ba ya kɔc ke rou, ba bï cït kënë ye kööl ë bɛ̈i. Ku na bï cɔk, ku jɔl nhiëër tɔ̈ gam guɔ̈p, nhiëër cït kë bï wal wɔ wei. Ke Nhialic ajɔk cem luɔi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen ka ye jam të ye naŋ nhiëër, ka të ye naŋ mät ë Jɔŋdït Lajik. Na nɔŋ kë ye nyuɔ̈th ba ke paan ë ciɛth, ë mät, ba ke paan ë ciɛth në lɔ̈k, ba ke paan ë ciɛth në nhiëër. Ke mïth aa rɛ̈ɛ̈r ke lääu, amïth cä ke ye Nhialic. Ke cieŋduɔ̈n arɛ̈ɛ̈r ke lääu abï we nyic juäc, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kakë aye ke lɛ̈k wɔɔk, Jɔŋdït ë Nhialic ajäl kɔɔr ɣa paandu, bï tɔ̈ kɛmkuɔn, bï tɔ̈ mïthkuɔn të dhïïth wek keek, ka të yen a kääc në piɔ̈u nyin kuɛi. Wɔ naŋ ka juëc ye wɔ ke nyin kuany. Ku na ka yï piɔ̈u keek, ke Nhialic acɔl cä ɣɛ̈u ka piɛth yiic. Ke we yɛn ë, ba yïn ë kääc de piɔ̈u de, bï we paanë, bäk ya cɔl yiic. Mäny bï we paan ë mac, we kɔc cï röt lööm ka. Mäny bï we mac, ke we yak cɔl yiic ë cieŋ cieŋ wek ke. Duɔ̈kkë yïn ë dɛ̈k, duɔ̈kkë yïn ë lueth. Bäkï ya naŋ tɛm thöŋ, yakï tök taak ku luɔikë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku yakï naŋ nhiëër thöŋ, yakï ke riëëc nhiaar, cïn kë ye we bä paanduɔ̈n. Na nɔŋ kë thiin tɔ̈ naŋ week, ka jäny ke ke cɔl nhiëër. Ka jäny ke ke cɔl nhiëër. Na tɔ̈ nhiëër weyiic, ke ka cïn kë dït. Na yak tak ëtök, ka yak mat ëtök, ka yak tök lueel, alueel ke we duɔ̈kkë luɔi cä nɔŋ ë cɔk baai. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na cï lueel ba ke lueel, ɛn man ë nya, lakin alë ba ke piɔ̈ɔ̈c. Cän abï ke piŋ ëtï, ke lueel ë Nhialic. Ë ke lueel Nhialic ben baai la cieth. Yen ka lueel. Ë ke lueel Nhialic ben wɔ ke mïthkuɔn dhïïth, athiɛɛi, yen ka lueel. Ë nyiɛc cieth, ë nyiɛc rëër ba cie ɣɛn ë lueel en ë buk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Alɛ ke kɔc cï mat ë ke yï piny nɔm. Na cäkë mat, ku dhiëëthkï mïthkuɔn wek aa piny nɔm, cï man ke kɔc cï kuur ke aa kɔc ke rou, ke ka ke dït keek. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku na cɔl cieŋ piɛth, cieŋ ë mat, cieŋ ë nhiëër, cieŋ ë yen ë kë kuany ë tïŋ, ke Nhialic ajɔ pïu week, aba ya wut, ku ba ya juäi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ka yen mat tök, yen ka yen ë lɛ̈k kɔc. Mat tök, ba mat ëtök, ba paan ë cieŋ ë mat tök, ku ba cieŋ ë piɔ̈u tök. Ku na nɔŋ kë looi, ke ka cïn ë tɔk. Agut na nɔŋ tëden cie rɔt wuɔ̈c thïn bï kɔc röt gɔ̈ɔ̈r, ke ka go puɔ̈l. Yen ka ye lueel, ku të ye naŋ kuur ë piɔ̈u, ye ŋɛk thiekic. Anɔŋ kë ye ŋɛk lueel, kën akën dik yom yen kën tɔ̈ lë, ke gam yïn ŋɛk ba ye cäk ke wël rou. We bï mïth dhïïth ku bɛ̈i ke nhial ë nyiɛc cieŋ. We bï mïth dhïïth ku bɛ̈i ke nhial, ke cïn tɔŋ ë ye piɔ̈n töŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, apiɛth arëët bï Nhialic a dhuɔl lɛ̈i ka cïn ke ka cï ke yen wɔɔk ke këthiinë. Ka cï bï bɛ ya diëër ku bɛ̈th, cï ya miɛt piɔ̈u ku bɛ̈th, bï Nhialic raan bï yen, bï ya lɛ̈k ŋoot. Bï Nhialic raan bï yen, man ë kënë, apiɛth arëët, ke yï we ka ke Nhialic kɔɔr, ba ke bɛ̈i ku bï miɛt piɔ̈u, ba ke jäl tɔ̈ ë cäk, rin ke Bɛ̈nydït. Yï buk rɔt ber jam ë yadë, alueel yak dɔ̈ɔ̈r biɔɔth wën ë kɔc kedhie. Alueel cieŋ ka piɛth wei ë dhïnë, yak dɔ̈ɔ̈r tök looi ke ye dɔ̈ɔ̈r ë wɛ̈ɛ̈r piɛth, ë wɛ̈ɛ̈r piɛth bï tɔ̈ në weyiic. Ke ë dhïnë ë cil ke nhiaar rɔt, ke ë dhïnë ë cil ke cie ka ke la cak. Ë dhïnë ë rɔ, ë dhïnë dɔ̈ɔ̈r biɔɔth bï cieŋ piɛth bï cieŋ, ke cieŋ ke nhiaar rɔt. Ku na cï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kɔc yiic, alueel yak dɔ̈ɔ̈r looi wën ë kɔc kedhie, alueel ka la jik abä yök tëtï, ke la jik, të ye we cieŋ piɛth baai looi, ke we cï dɔ̈ɔ̈r looi, ke Nhialic abï ŋö jäl looi? Nhialic abï la jik abï yiɛ̈n week. Rin la jik atɔ̈ ë thok tëtï. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic abï la jik abï yiɛ̈n week. Aluel ka cïn raan la Bɛ̈nydït kan ŋën të cïn ɛn. Yecu Kërtho man cï tuuc wɔɔk, aye lueel Nhialic yak cɔɔl, alueel ɣɛn ka bï wɔ kaŋ luui wën week. Aɣɛn wek kɔn tëëk ë ɣɛn nɔm, ku ka kedhie, ee ɣɛn bï ka jäl looi, kueer ee kueerdiɛ̈, ku jël lɔ naŋ awär, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dhël bï na ca thïn, dhël ë cɛk. Aluel ka kɔn akedhie, ye tëëk ke ɣɛn nɔm, ku yïn ba jäl lɛ cieŋ da wä, ba jäl lɛ kei, ba la yök. Yen ka ye la jik lueel, na cakë piɛth looi, acakë paanduɔ̈n ë dɔ̈ɔ̈r, ke la jik atɔ̈ ë nɔm tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen wël ke rou ku wël ke diäk aya ke wɛ̈ɛ̈t, acan ɛn ɛn cie piŋ. Ku ka ya nyic, na ye raan ë piŋ, ku cie wɛ̈ɛ̈t töŋ ë lööm, ka ye la geer nyuc ë yepiɔ̈u. Cï të dïït ba la, ɛn cï të dïït la ɛn tueŋ wël ke ke rou, wɛ̈ɛ̈r cï Pilipo lueel, ku wɛ̈ɛ̈r cï guŋ ciëën lueel. Yen wɛ̈ɛ̈t töŋ acï lueel, na ba la cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r, cieŋ ë baai ë dɔ̈ɔ̈r. Na ba la jik la yök, ë ke piɔ̈nduɔ̈n. Alueel ëlë, alueel yak nyïn tïït, kälkë bï naŋ raan dɛ̈ ka thiɛɛi Nhialic. Nhialic ë kɔc ke cï cɔɔl tamam. Alueel week, yak nyïn tïït ë cieŋ. Yak nyïn tïït ë cieŋ yic. Ë? Alueel week wedhie, ku jakï bɛ̈n ë ɣɛn nɔm, ku tiëëtkë nyïn cieŋ ke ciël ë weyiic. Kë bï ciël ë weyiic, alueel ke bï we thieei. Të cï we nyïn tïït ë cieŋ rac, bäkï nyaai. Na ca cieŋ rac nyaai, ku ca nyïn tïït, alueel ke cïn raan dɛ̈ ka thiɛɛi Nhialic ënɔŋ ɛn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin cä ni cɔl Mary, an wur cä ke rou. Na raan ca dhiɔp. An ka ya cɔl baba diɛ̈. Na tɔ̈ Bor yic, cï man ɣɛn ala cɔl an akɔn Philip Agor Macin. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Can yïn ëmɛn yïn cï jäl nyaai, jɔl bɛ̈n paandu, jɔl nyan ŋadï, nyan ŋadï. Jɔl piɔ̈u tɔ̈ ku yïn cï bɛ cam. Yïn cï ŋadï acï bɛ cam. Cï ɣaac ë mïth, le ku jɔ yï cam yï thok paanduɔ̈n, yï nyan, nyan ŋadï, nyan ŋadï. Ku wunduun, wunduun ë ɣɔɔc yïn, yen ke wuur. Na thou ke ka nuɔ̈n nɔm. Na ye yïn thou ke ka nuɔ̈n nɔm. Kërac ëbɛ̈n rɔt yök paanduɔ̈n ë paanduɔ̈n kuc. Ku jɔl yï piŋ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen ka ya wäc ɣɛn cä ɣer nɔm. Ku ɣɔɔc ɛn ɛn ya lak agut cï kööl ë dï atï ë bä bei gɔ̈k, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ka ya wäc. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wɛ̈t ke Bible ë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ku na kɔc ke piɛc bɛ̈n man thiɔ̈k ke we cuk ke leec yɛn. An cï rin cï lueel ni an cï rin bï ba dhuk piny. Nɔŋ kɔc ca ke cɔɔl ku jɔl a we kɔc ke wɛ̈t ë Nhialic wedhia. Raan abun ke luaak thïn ë col. Ku kënë nä tɔŋ ɛn ë nɛ̈r ë baba dït. So na wun ye këdäŋ ye kë bï rɔt looi cï kë looi baai, ke ca cɔɔl ke nɔ̈ɔ̈th yic. But wun ë rɔt bï looi cït ke wɔ bï piny ke daai, yen ka cïn wɔ bï bɛ̈n luɛɛk tënë. Ku ŋoot ke piɛth ya, ku ŋoot ke caal ku tɔ̈. Kë yan ɛn ë cɔɔl, wäär anɔŋ dhaman wäär yen, liac ɛn an ë cï piɔ̈u niɔp arëët ka bï ke cä yök. Ku ke yen raan töŋ ya dɔ cɔɔl ya lɔ ka nuan ɛn. Bï bɛ̈n, bï lɔ̈ŋ kenë ɣɛn. Awën aca ŋot ke caal yadä, bï ŋot ke tɔ̈ ke lɔ̈ŋ yic. Ku ajuɛɛr yen loi rɔt ëkööl ban nɔŋ rɔt thïn yadä. Ee Mother's Day. Mother's Day nɔŋ raan ku cïn ee suppose bï ya wäär akööl. Ee ya second Sunday of the March, of the May. May. So, ee kënë yen ke loi rɔt. Wään ajuɛɛr ë ca ee suppose bï ya yom Sabbath, ke yom läät wa, ee suppose bï ya yom läät. Ke yom läät anɔŋ ka juëc röt looi thïn lɔ̈ŋ, ku jël a lɔ̈ŋ ë käc kɔc nuan ë bɛ̈i yic, yen ka cïn ee bï jɔ ye kuur cït ëköölë. Mother's Day adäŋ kë cï raan ke cï bï jam ku lueel, yöŋ yen a col en looi, yen en ë lui celebrate. Why yan en ë celebrate? aya lu celebrate käŋ kerou. 2021, ca lui plan ke ba celebrate because of my mother. Why an ë celebrate? Yïn raan ku ca bɛ̈n nhial anɔŋ kë cït këdun tɔ̈ kenë yïn. Ayï kɔc lueel, ee ya kööl wën na nɔŋ monydun wën nyic ke cɔl thiɛɛi yic ë tik. Ke thiɛɛi yic ë tik anaŋ ka juëc tɔ̈ thïn yï tik ye ke guum. Cï raan dɛ̈ cï bï lok lueel yöŋ yïn ë jäl bï lueel ë köölë. Yes, aca bï lueel ë köölë cän cï bï löm cït ke ye ca jäl ŋɛ̈i aa raan nɔŋ meth acie naŋ meth. But ee dhaman ke kï rɔt juiir, dhaman ben ɛn, ee juiir cï lon cïn ɛn, en juiir ë köölë. Although cï cak jäl ba piath, piath wën leer en ënɔ, ke yen ke kööl cï Nhialic juiir 2021 ë ca plan, but akï rɔt bï looi an cï bï jäl, an cï bï lɔ tëdiɛ̈n dä bï rɔt la looi tëdä. Na ber bɛ̈n 2022, guɔ bɛ plan ke luɛɛl ba looi, go bï bɛ̈n ke kuɔ̈i kan tɔ̈ pan ë cɔl Nakuru. Na ye wäär 2023, ke rɔt bï looi ke wɔ cï mɛɛc an cï lɔ South Sudan. Ka la rɔt an ee jël date 4 pen 5, ku jäl a bɛ̈n date 21 pen 5, go lɔ̈k tëëk aya. O në run 2024, ka cï Nhialic acï jäl juiir, cän bï rɔt looi, ku mɛ̈ɛ̈r wɔ nïïm wadhia mama tɔ̈ thïn, ku jiël aa ɛn ya, ku juiir rɔt ya däŋ bï ya run can ɛn mɛɛr biäär yiic, ee run ya däŋ. Aa ɛn man thiɔ̈k adäŋ cï ber ba cɔl acol ënɔŋ kɔc paandiɛ̈ ka cɔl ɛn aman ë ŋɛɛr. Amɛn dhiëëth ë cɔl adït. Ee kënë ee miɛt piɔ̈u ku ke lɛc tɔŋ Nhialic. O, kë cï rɔt looi an ee cï kuuru, ke luel ayï cï ya luɔi in this day 29. Guɔ luel ke yen apiɛth acïn mushkila. Day 29 an kën bï lɔ, day 29 ben ëtök, an kën bï lɔ. Rɛ̈ɛ̈r abï ɛn a yööt ɛn guɔ ciëk gäm. Guɔ jɔ nɔm ya luel ka cïn kë cït kën, go ɛn a thiëc yöök ke guɔ le yes an okay. Until ban jäl adhil wään pɛɛi rou date 13. So kënë aa lɛc töŋ lɛc ɛn Nhialic arëët dïït, ku amiɛr ɛn piɔ̈u, ku alɛc ɛn nɔn ya cän ca yen kärɛc, yen ke cäŋ kɔc juëc kɔ̈k ke cï ɛn a yen kärɛc. Ee lɔŋ wun na le yïn luɔi in diu zalë, ku lɔ meth le cï dɔc la bɛ̈n bï cï të cïn kek en luɔi thïn, ke kënë aa lë atëde ye kë lɔ ya operation, ku operation sometime tɔ̈u ke adït adït nɔŋ wuɔ, ke wuɔ ye diäär, ku ke kɔc aniɔp acï yïn ca dɔc ku bɛ thïn ba kek looi. Ee kënë yen ke cï ɛn cɔl niɔp yï wär ke cï, but an cï Nhialic leec ke ka ke kedhia, kek acï ɛn cɔl ka ke ku. Na le bɛ̈n ya däŋ ke të ben wɔ ke däŋ da luɔi thïn, chance aba yiën raan töŋ mɛ̈thkuɔ, ë diäär dït, ë lɔŋ ŋaŋ aguël, bï bï jam. Na le bɛ̈n ke chance aba yiën lɔŋ töŋ ë mɛ̈thkuɔ, ë baŋda, baŋ dhïth ɣɛn thïn, can aca luel nhial naŋ aguël yic rou. Ee kënë yen ka bï rɔt looi. Yen ke cäŋde, ca kɔc bï tɛɛm piöth roor, raan nɔŋ këden bï lueel, alääu yen ke cäŋde nɔŋ wok ke we ye kɔc dït ke ka ke Nhialic, ku nɔŋ raan wërden bï dhiɛɛt ke wër lɔ tueŋ, ee ka bï dhiɛɛt, ku bï jäl rɔt looi ke cek ka cän wɔ cï gɔl ke wɔ cï gääu, ku buk thök, yen ke të yan ɛn ë tïŋ thïn. Kë buk looi yadäŋ, anaŋ wän mäth thiin koor man yen ye kunda, atɔ̈ ciëën tëtï. Ku wän mäth la akɔ̈u akën bɛ̈n, but ee suppose bï bɛ̈n nhial, ka nɔŋ duɔ̈ɔ̈r tuany yadäŋ. So wän mäth thiinda anɔŋ wäär ake cï leta den gɔ̈ɔ̈r ku bïï kë tɔŋ ɛn. Wɔ lel acïn kë yen wek ke bï yiën ɛn, acie an nɔŋ en, mama dun atɔ̈ ku acie an bï yiën en. So tiɛt ke kööl ca juiir tï ben wek en bï gäm en. So abï bɛ̈n, abï kek de, abï bï yiën mama de. Amen. Nɔŋ wurɛŋ thïn ku gäm mada, en yïr ke cï la kɔn kuɛn bada kën bɛ̈n, ku bä bol bɛ̈n nɔm. Ya luel ë, anɔŋ wërɛŋ thïn cuk gär mamada, ku anyïr ke cï suppose bï kuɛn, ku akën bɛ̈n, ka bä guɔ kuɛn. Ee jam lë. To my lovely mother, Truly Achol Mac. Ee jam, thank you, Mom, for being always there with us, seen bad and good. You are not getting tired of us. You have been through a lot of difficult things, but you always struggle with us. Jam, thank you for everything you have done. Happy Mother's Day. Wɔ cï ŋɔ̈ŋ wën yen, ku akïn wɔ bï päl bei. Yen kë ye kën wɔ, mɔn kek. Wek ca leec arëët, wek kɔc cï bɛ̈n, ku kɔc cïn bɛ̈n, anɔŋ ka cï ke gɔ̈ɔ̈r. Kë cï ke gɔ̈ɔ̈r, ee ta ye macan kï rɔt bɛ looi, ku yen wäär ë cï looi në yom Thabit. Yom Thabit cï kɛn ɛn jäl wäär, ke yom Thabit yen cuɛt cïn ë ruu, cïn ë looi. Yen na kï rɔt looi në yom Thabit, ke ɛn ë cï lɔ piny de Kakuma. Yen ke ye bï looi ya, can bï jäl looi në ye kööl. Ku kööl wäär yen jɔ ke rɔt nyan thiin ɣɔn ë bɔ̈ pɛɛi thiëër ku rou. Ka juëc aa röt looi në naŋ en, ke ka wën ë röt nyuɔɔth në naŋ en, ke ke nyuɔ̈th nyuɔ̈th, yen ke nyuɔ̈th. Go lueel, aa ka kë abï liɛm në rin ke Nhialic. Ku ɣɔn yen bɛ̈ɛ̈i ɛn pɛɛi thiëër ku rou, ku abën ku yɔ̈ɔ̈k tuaany arëëtic. Go lueel, ake yen, an cï bï la luɛɛk. Na ku läŋ an, ke ke dɔɔc ka ca ke yök luaak mama Abumdït. Go jɔ lueel mama Abumdït, ɛn an cï bɛ̈n, ku mïth thii ke aa tuaar, wën thiin ë lɔ ë nyan cï kɔ̈u, tɔ̈ ke nɔm mïckëla. Go lueel ke yen, kek abï ke kan ë lɔ̈ŋ. Go lueel ka piɛth. Läŋ kɔc, na ber jël apɛi tök, ke lɔ pan akïm, ku laar kanitha yom Thabit. Na laar yom Thabit kanitha, ku leer pan akïm, kɔc pan akïm ala ku jam, ku lueel, ayïn, ke ladhim ba dhiëth ku pɛɛi nïn thiërrou ku dhoŋuan. Yïn bï yen tök it. Yen na ye bï meth bï pɛɛi thöl, ba naŋ, ba pɛɛi ku thöl, ba ke tim. Ba na ke ka bï lëu bï mïckëla bɛ̈ɛ̈i miäk, yïn lëu bï rëët yic. Ë kënë acï rɔt lëu. Na jäl bɛ̈n kanitha, go bɛ̈n ku lueel, mama, kë cï rɔt looi ku. Go lueel, aman, go lɛ̈k abï liɛɛr rin ke Nhialic. Jɔl lueel, Nhialic atɔ̈. Jɔl lueel, na ye kööl la lɔ̈ŋ luɛɛk, ke ye kööl yum mama, aca la lɔ̈ŋ luɛɛk ë kööl, ku yen ë gɛɛc këdu thïn. Jɔl lueel, abï liɛɛr rin ke Nhialic. Jɔl lueel, Nhialic ariɛk. Go lueel, ka cï rɔt bï liu. Jɔl lueel ɛn, yïn cï bï bɛ lɔ tëde yïn. Go lueel, cï ŋö? Go lueel, yïn cï lɔ. Go lueel, Nhialic atɔ̈. Lueel, Nhialic abï luɔide loor. Go lueel, ka ba loor, ku ɛn, yïn bï lɔ. Raan bï laar aya järde. Go lueel, ake yen acïn mïckëla. Go gam. Acän të cïn ë luɔi thïn, ku lɔ në Nhialic, yen ka nyic cïn ë Yakoba tëden looi en thïn. Go gam ake yen. Ku dhuɔ̈k, na la luɛɛk yom alaar, go lɔ ku luɛɛk, ku läŋ kɔc. Na ka bun ka jam ku lueel, Nhialic atɔ̈ kenë yïn. Mɛɛnë abï dhiëth pial ë guɔ̈p, duni piɔ̈u nyin riɔ̈ɔ̈c, lɔ tëde yïn. Go lueel, ka ya gam në rin ke Nhialic. Ɛn abï lɔ tëde yïn, ku ka bï Nhialic abï tiɛɛr ɛn. Gokï lueel, ayen abï dhiëth në pial ë guɔ̈p. Duni piɔ̈u nyin riɔ̈ɔ̈c, ku ajäl lueel, ak yen piny Kenya, ku na ye wäär baai. Go lueel, ak yen piny Kenya, ku na ye wäär baai, ke mɛnh nya, ee röör, ku dhiëth. Jɔl lueel, na ya piny Kenya, ke Nhialic atɔ̈. Jɔl lueel, Nhialic paannhial, yen ka nyic yen, yen ke bï wɔ piny de Kenya, ku ke bï wɔ piny de Kenya. Ke buk bï gär thukul, buk mïth bï kuaŋ nïïm, yen ke bï wɔɔk. Na cï rɔt looi ya, bï Kenya bï pïïr në wɔɔk, acan na cï ŋɛk naŋ këthiinde, bï lueel ben pïïr, ku ben ka ke looi ke looi, jɔl lueel ke Nhialic atɔ̈. An cï bï jäl lööny dhöl, ku laar baai. Na laar baai, ke Nhialic, ë neer acï bɛ̈ɛ̈i, kënë ë neer ë babade, ë neer ë babade ke rɛ̈ɛ̈r tënë. Nhialic ë neer bï bɛ̈i, wɔ cɔɔl, rïïrku baai, na wën cï luɛl nööm, yïn cï bï jäl, ke wɔ kï lɔ̈ŋ. Jäl ë naŋ kë ba lɛ̈k yïn, go lueel ke yen. Go lueel ke yen, lueel Nhialic atɔ̈, jël lɔ cɔl yɔ̈ɔ̈k, ku jël jääm, ku lueel yïn, dun mama du, du yïn piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c. Cï man yen jam, ku lueel ɛn, an cï bï jäl, an cï bï lɔ Kakuma. Jɔl lueel kënë acï rɔt looi, raan ë lɔ abï pɛ̈i abï ke dhil nïïm. Ka cie ke pɛ̈i diäŋkë. Jɔl lueel raan alë bï yöök, ku lueel ayïn, yïn bï dhiëth ëkööl cɔl kënë, ku yïn cï dhiëth, ku lɔ rɔt bä lɔ dhiëth miɔɔc në pɛ̈i kɔ̈k, ke yïn cï pɛ̈i kɔ̈k ke ca ke dhiɛɛr. Go lueel ake yen në rin ke Bɛ̈nydït yïn nɔn. Acï lueel ku lueel yïn, yïn acol, yïn raandït, yïn cï ber aa meth, ku na cak aa meth ayï ka ye man, ka cï kur bä mamadu, ba yen piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c. Akɔɔr ba yï piɔ̈u riit, ku bï mamadu ago tök riɛl cï piɛth. Jɔl lueel Nhialic ë guökde, yen ke luɔide looi, ku yen ke meth ŋɔ̈ɔ̈r në riɛlde, yen Yakoba, ku yen ke ye cak. Guɔ gam, ku luɛl ke yen në rin ke Nhialic. An cï bï jäl, wën kɔɔr ke Nhialic. An cï bï la piny de Kakuma, la röt dan ta yin, ku la bɛ̈n. An cï la na nïn kɔrou, ku la bɛ̈n. Na la bɛ̈n, an cï bɛ̈n ku niɛn nïn kɔ̈k ke diäk. Ku gɛɛc ë yom tënïn, an cï bï tɔ̈ wën ë yen. Ee Nhialic ë paannhial, yen ke këpiɛth bï looi. Aca bï jɔt akën bɛ wä bɛ̈ɛ̈i ya këm thiɔ̈k, an cï bï ɣet wën ë yen kɔn röt. Aca bï laar thïn. Wën ë tiŋ wën ë wään määth yïn atɔ̈ tënë weyiic. Man can ë bï jɔt aya, an cï Nhialic bï la kony, Nhialic ë paannhial. Nhialic ë paannhial wën cuk cɔɔl wën abun, ku cɔlku wën ë nööde, ye wɔ bï liec. Nhialic ë paannhial yen ka dhukku lɛc në ye man köölë. Yen ka yuk wɔ bɛ̈n, ku yuk wɔ kɔc cɔɔl, bï Nhialic löŋden wäär cïn wɔ piŋ, bï dhiac ke dhuk lɛc. Kë bɛ̈ɛ̈i yɛn ë ke kënë, acie löŋ de lɛɛn. Na cɔl ë löŋ de kakë, ku këthiin cï bɛ bɛ̈n ë ke yiic, bï Nhialic cɔl piɛl guöp. Bï tɔ̈ ke piɛl guöp në ke yiic, ku yen ke mɛnh kënëde, bïk ya piŋ. Yen ke kë yan wɔ cɔɔl atän bäk nyic, mɛnhduön wäär, yen cuk we lɔ̈k, Nhialic ë we piŋ thook, ayen ka në weyiic, yen ka yan ë bɛ̈ɛ̈i në weyiic, bäk piŋ. Kënë yen ke ba bï lɛ̈k week. An cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wën thïn tëë yen akɔɔr ben we jäl lɔ̈ŋ bäk täŋ në lɔ̈ŋic. Cï de ɣe yï riɛɛr, ku ka cie ɣɛn aa wek ka be lëu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Debora Atɔŋ Acäŋ Mac, an gam Yecu Kërtho ke dulëŋdït. Abuk ya gɔl akën de lec piny yen ke të yen wɔ bï kɔk gal thïn kaam. Raan Majɔk. Raan Majɔk lam raan töŋ ë kɔc ŋuɔ̈n lɔ ke mär guɔ baŋ Aŋakuei. Ka ba cɔɔl, ku ka bï ya rou yadä. Cän kë an luel ka bï ya rou, ke ka kɔc tɔ̈ tënë. So, yïn mama Akur, yïn bï bɛ̈n, ku jël a mama Luɛɛl, ba bɛ̈n we kuany wecök. Na cä thök ya, ke mɔlëndiɛ̈, acol Majök aya, abï bɛ̈n. Na cï thök, ke raan töŋ ë baŋ Aŋakuei diäär thii, abï ŋot ke bɔ̈. Na cï thök, ke wɔ naŋ malɛn lɛn, aluɛl mac tui acï tɔ̈ baai tënë, kueet acï bɛ̈n ë la döŋ Kakuma wäär. Ku tiëŋ wënde atɔ̈, na tɔ̈ cï man tɔ̈ yen, ken ka luk ŋot ke kääc nyin de yic. Nɔnɔda abï jäl bɛ̈n akër, ku bï jäl bï lɔ̈ŋ, bï jäl guur thöny abun ë cï tënë, ku wek ke we ye thöny abun, we cak ke ŋot we yiɛ̈n ke raan tök yadë, ku bï ŋot ke jam. Wɔ ku ka ke wëi wek ke la mɔ̈ɔ̈th, wek ku rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Shabab, we ca mɔ̈ɔ̈th nyïïr thii. Diäär ke wɛ̈t cä, ku yak nyïïr cä, we ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca ke mɔ̈ɔ̈th dupiööc. We ca mɔ̈ɔ̈th arëët. Rin cä ɛn ë cɔl Akur Makɔl Col, ɛn ë nyan Abiɔŋ, ɣɔn jɔl a daai Aŋakuɛɛr. Man cïn en lueel. Ee yen ë miɛt piɔ̈u kɔ̈k, yen ke ke tɔ̈. De kë cït kënë, ë cä cɔl Deŋ Jɔk cï looi, ee këdït ë miɛt piɔ̈u. Kë yï cɔl Mother Day, ayïn, wën akɔ̈ɔ̈r mu daai diäär cï mïthken cï ke lɔ räk, acï ke ɣɛɛt ë kuɔny nyin. Ë Mother Day, ee këpiɛth arëët. Na cä cɔl Deŋ Jɔk cï kääc cë manë, ɛn piɔ̈u la yum ë yen. Kë yï cɔl meth, ayen raan tök ke liac, ku bï dhiith, ku ke kën raan. Awäc piɔ̈ɔ̈th ayum, awäc piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Në tɔ̈ ya, ɣet cï bï mïth kɔ̈k bï ya looi, aca guɔ tïŋ ya wëi nyïïr thii, ë wën thiin tëtë, aŋoot këdäŋ piɔ̈u man. Acï yen gift man, ku ka cïn de pei bï mar kënë yen, ku ke nhiëër, nhiëër ë ŋɛk kënë man. Acï lueel nhiëër, ku lueel mama diɛ̈ wɔ muk, ë wɔ muk Kakuma, anhiaar arëët ke mama diɛ̈ wɔ muk. Ayï Jiëŋ lueel lë wäär, aye lueel lë man mɛnhdu yï athou yïn, ku nhiaar mɛnhdu athou yïn. So nhiëër atɔ̈ kënë raan ë dhïth ëbɛ̈n. Ke kɔc looi Mother Day, ku kën ke dhïth en kën ke looi. So ka dhïth aka ke yï cɔl meth acï yök, ye ke yedë ku ye bɛ̈n peidë. Yen ke ye Acol jɔ looi kë cït kënë. So, wek kë piɛth arëët, ye këda wadhia, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum në yen. Yen ya, wɔ tɔ̈ ke wɔ ye rɛɛr rou. Acol man nɛn jam ku luel Col wïr ye nɛ̈ɛ̈r, an ë mɛl ënë ya. Kuan jɔl jam nyin Aŋakuei. Nyin Aŋakuei atɔ̈ ke rɛɛr rou ya tɔŋ Acol. Acol ee nyandiɛ̈ Aŋakuei. Ku ke tiŋ ë wën nyandiɛ̈ ya Aŋakuei. So nyan Jök, nyan Jök ciɛɛŋ kɔ̈u, ee nyan paandiɛ̈. Ku ke ee tiŋ Col nyan Jök ma tɔ̈ en tïtï. So kada ee diäk, nɔŋ ke miir cït kënë, ee cɔl nyan Jök ciɛɛŋ kɔ̈u. Ee nyandɛn na yum tɔŋ wuɔɔk, ku aya jakic. Ku ɛn ana kääc tënë ɛn lɛ̈ŋ ajak kɔn bï piny ala ŋö. So kënë ala an piɔ̈u yum arëët, na cï tiŋ wën nyan Jök cï kë cït kënë cï kaar, ke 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 piɛth arëët, alɛɛc ɛn nyan Jök tïtï ya. Cï bɛ̈n wundɛn, ku cï mɛnh wundɛn, cï bɛ̈i, ku cï cieŋ bï tiiŋ yic. So kënë aya piɔ̈u la yum ya. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Wä, yen wun nyan Jök ka. Ke piɛth ka. Ke piɛth ka. Kë ca looi, ee kë piɛth arëët. Agut nyan Jök. An cï daai yen ku luɔi lai. Ku luɔi le tiŋ, wën, Abaŋ Anyuɔɔi Ajuɔɔk. Ku ke wën ma, nan ma yan Anyɔɔr. Ke ka ke dɔm. Ke ka lɔ tiŋ wën ma yan Anyɔɔr ku wä, ke yï nyan Jök. Bï nyan Jök ëtɔ̈. Ka ke dɔm. Kënë tïŋ. Kënë. Ënë ka bï në jäny yic. Na de ke ɛn, aba wän. Aketo. Ɛn, aba many ku. Atiŋ wän ma. Ë many Ajak, kɔ̈k kɛn Ajak. Many Ajak, yen ke dhith Ajak mat dhith kueer. Ku aban Ajak yen ke dhith baba diɛ̈. Acol. Apiŋ. Amanë, ë ruɛn ke yï luaak, an ŋic ke arëët. Tënë tɔ̈ cï luɛl cïn lueel. Aŋuɔ̈tdu nhiaar, acï en tɔŋ acä lɛ̈k awën, wäär akut, wäär thii. Wën miäk, cä lɛ̈k awën miäk. Ku lueel mama, yïn ciɛ̈n. Yïk lueel ke kööl nhiëër yïn ë Monday, nhiaar kënë. Yen, wä gïr piŋ wën mïth cï. Wä jël la ke yen mɛn yen. Na tɔ̈ cï luɛɛl, cïn lueel acan, rɔm can ë thël cïn cï ya yïn atɔ̈. Mɛn yïn. Nhialic piny. Go lueel, yen lueel ka wan. Ba looi, ba kɔɔr kë nhiëër nhiaar ɛn yïn, muk cï wɔ muk, anhiaar ɛn yïn arït mam, wɔ looi. Yen ke cööt, yïn acök, Nhialic kën. Kë cïn, acïn kë ya deer piny, ee deer kuan Nhialic ya. Kë wäär diëër yïn, acï Nhialic guiir. Man ëmɛn, cï Nhialic cɔk bɔ̈ rin ke bɛ̈ny. Ɛn arɛ̈ɛ̈r man ë Nairobi. Nyan cïn acol, ë guɔ̈p thiaak, mina, mina. Ku ka cï mit. Awär ka cï Nhialic cï cök. Abï bɛ̈n man, abï bɛ̈n paan. Cï nyan kënë luel wäär ka bɔ̈ Nairobi. Yïn mama, yïn cï bï la bɔ̈. Tita, tita col. Aka ka. Yïn ë tiɛŋ wën nyan kënë. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Atɔŋ acie yïn nyiɛc. Wut jam ë wɔ yök, ŋuɔ̈t wɔ nyiɛc, aɣet wut wɔ cie. Cï raan kuöc. Ɛn tïŋ, ɛn cie raan. Ɛn ë cï duɔ̈ɔ̈r rɛc. Ku anɔŋ kë thiin yen, anɔŋ kë thiin yen rɛc ɛn ë kï, aca bï päl nhial. Man ë ɣɛn, an ke bɛ̈n ë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Këriëëc ëbɛ̈n aca ca col. Ë cɔl ake nya col. Acɔl agɔt an ake. Ba lɔ ŋö? Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kë kääc ɛn, ɛn cï kääc rin ke Bor. Ɛn kääc rin ke dhiëëth. Nyan ë nyan wään määth. Ku yen ke nyan ë jäth. Yen ka yen acɔɔl wai wai bä, ba bï kɔ̈ɔ̈c nyindun ë wac yic. Yen ka bɛ̈ɛ̈r ɛn, na ye nyin bun ë cï wai lɛ̈k ke wai akun akëde cuk kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, ku jɔlku jam ka ye ka ke Nhialic. Yen ka cï Mama Akon acï bï looi miɛt, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee rin cän ë cɔl Martha Col Majök, ke ka rin ciëën ke paan Guala. Cïn ka dhïc ba lɔŋ kɔ̈k aa luɛɛl. Rin bɛ̈ɛ̈r ɛn ke tɔ̈ thïn, ɛn tɔ̈ kɛn ë tiŋ Aliap. Yen ke paani. Kɔ̈k ë thaŋ. Ku abï jɔ piööc wën röt, ka cä ke looi, ku ka cie ka ke cï rɛm kɔ̈k ke looi, ku ka cä ke jɔ bɛ bɛ̈i man wek mïth cuk ke thiëëc. Aya lɛɛc ënɔŋ yïn, yïn Acol Atɔŋ, kë ca luɔ̈i makadu ëköölë. Ku cï ca guɔ yen ë luɔi yen, ku ca ye looi abä wɔ cɔɔl thïn. Ke wɔ Nhialic leec kë cïn bɛ yen këthiin bï wɔ aa jam, Acol Atɔŋ anɔŋ kë cï dhïïth. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aa lɛc dït arëët tɔŋ Nhialic guöm yï wɔ kum. Ke wɔ ye kɔc cï we dhïïth, aye muk yiëëc, bɛ̈ɛ̈r bï muk biic, ku jɔl muk abï lɔ bï jäl aa raan. Na cï la tak ɣɔn, ke ɣɔn muk yïn en, yen ka yï wɔ piɔ̈ɔ̈th jam miɛt në ëkööl cït ëkööl. Anɔŋ kë ca dhïïth, ë ka bï bɛ looi ya kööl ciëën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ba jɔ jɔ̈ɔ̈k wek ke wek mïth cuk ke dhïïth. Yen na cuk wɔ dhïïth, cuk we dhïïth, ke wɔ ye dhïth, tik ke wɔ dhïïth, ku ber nya dhïïth. Ku man akɔ̈l ëdë, ayeku lueel wun ke wɔ ye mat puɔ̈në, duɔ̈k nhiëër ca tɔ̈ lɔŋ tök. Yak nhiëër ca mat wɔ yiic. Ana tɔ̈ ke yïn ye tiŋ cï thiaak, yïn ye marɔ̈ɔ̈r nhiaar cï man nhiɛɛr yïn, nhiɛɛr yïn moor. Wek kɔc ëbën, ë kööl cït köölë, nhiëër yï ku ŋïn, ke wek cuk ke dhïïth. Ee nhiëër cït kë cï Acol Atɔŋ looi. Ku nhiëër man wä, acuk ŋïn, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aciɛɛn acïn të yen bɛ̈n thïn. Na ye marɔ̈ɔ̈rdu ye piɔ̈u nin wei, aciɛɛn adɔ̈ŋ. Ku na ye marɔ̈ɔ̈rdu ye piɔ̈u tɔ̈ yï guöp, ke Nhialic adaai yïn agut kööl ben juak. Duɔ̈kkë nhiëër lɔŋ ku diäk nhiëër juakic. Wën kaam yï wun ke moor. Yïn dun ë kɔ̈u wël marɔ̈ɔ̈rdu, yïn ke buk wulë marɔ̈ɔ̈rdu, ku mamadu, amɛ̈rku kedhie. Cï jɔ jam yadë, ku ɣɛn, mamadiɛ̈ ye cɔl ŋadï ŋadï, ku ka cie man wën bï dhïn yen bɛ̈n cɔ̈l rɔt. Ke mamadu në nhiac jɔl bï cï monydu dhïth, yen ka ba bï cɔl mamadu acän, yen ka bï bï nyuɔ̈th ka bï baai kedhie. Kënë athɔ̈n wei, kënë ee guöm ka cï nyuɔɔth Acol, ee kööl guöm wään. Ciɛth wɔ röt bï ɣɔn keek, keek karɛɛckë. Ciɛthku ɣɔn keek abuk jäl buɔt nhial bï tuuc ëmënë, ee yen ka dhuëën mamade alɛɛc. Ku ka yeku jäl lɛ̈k week ëmën, yak kɔc guɔ lɛɛc kedhie. Ë wɛ̈t cï aa röör kuɔn ka ke dɔm ke cin wäär, wäär ciɛth wɔ riɔm acäi, go ke dɔm cin. Ke ka ya röör kuɔn man kööl. Ku ka cï wek ke röör wël raan dɛ̈ jam cï marɔ̈ɔ̈rde ŋïny nyin. Ee kënë ayeku lɛ̈k we jäk mëröör bɛ ya mat we ye ya bï ya ka kuɔn. Ago moordu, ago yï ya boom, ku boom ŋadïde. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek wɔ cɔɔl, ku acïn tëde bï wɔ ya jiɛɛm thïn. Wɔ bï ya jiɛɛm we gup, cän cieŋ ë döŋ we cin. Na yïk we puɔ̈l, ke ba ya riääk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ka ye wɔ we ya cä wɔ cɔɔl wɔ bï we bï lɛ̈k ka ye ayuk ke woi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kënë, Abï raan lueel, raan dï cie piŋ abï lueel, ke marɔ̈ɔ̈r. Ku acie jam, an cï jam ë löŋ yan marɔ̈ɔ̈r an, ka wä diäär ke wëi cï man. Aka rɛ̈ɛ̈r kënë ɣɛn ë paan wäk ë tɔ̈ ɣɛn thïn, arɛ̈ɛ̈r ɣɔn tïŋ wëndiɛ̈n. Ku arɛ̈ɛ̈r ɣɔn tïŋ wëndiɛ̈n. Cie këdiɛ̈, ee kë ya nyïn nɔm kɔ̈k. Ee kënë ka yan we thɔn, aduɔ̈k yak kɔc cät miɛt thiäk kedhie. Ku duɔ̈nkï nhiëër tääu lɔŋ tök, yak nhiëër looi bï man ŋɛk piɔ̈u amiɛt cï man cïn wot piɔ̈u. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn të dït bä la thïn an, bï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bï miɛt buk kɔn tääu ë kanitha. Alɛɛc, alɛɛc yen ya riɔmda tɔŋ bäny tɔ̈ wei. Alɛɛc yen ya riɔmda tɔŋ bäny tɔ̈ wei, alɛɛc yen ya riɔmda tɔŋ duciɛɛr. Alɛɛc yen ya riɔmda tɔŋ bäny tɔ̈ wei, alɛɛc yen ya riɔmda tɔŋ duciɛɛr. Bï piny arum ku lec bɛ̈ny, bï piny la ku lec bɛ̈ny, bï la tɔ̈ bɛ̈ny ku lec bɛ̈ny, ba lec. Alɛɛc ke luɛŋdɛn ë wëi, ja ku tiɛɛm ageer ë bɛ̈ny cïn ye piath. Yen cï bɛ̈n, wek cä ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ku jɔl a diäär ku wämäthkiɛ̈, ku nyïïr akäckiɛ̈, ku jɔl a tiŋ wën nyankɛ̈i, ku nyan wën nyankɛ̈i, wek cä ke loor luɛɛl në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kan ŋoot kan kën jam, wën cä cï puk abï bɛ̈ɛ̈r cie jam arëët. Ka wën cï ke lueel, cï tiŋ wën nyankɛ̈i ke lueel, ayï thak aake cï röt lueel, aka ke cï röt looi. Nɔŋ kööl tök can këda nɛn, go palan cït ke nhiac cï rɔt looi, go rɔt looi, thiëëc nyan ë pïïr. Ɛn an jam ëmääth, ku an good counselor, an kɔc counsel, thiëëc nyan ë pïïr. Wën cï rɔt lueel, aca bï jam piɔ̈u, athiɛɛi nyan ë pïïr. Ayï Nhialic lueel, lueel yak röt cuɔt ɛn, wan bï rɔt ya cuɔt wek. Athiɛɛi nyan ë pïïr. Tɔ̈ buk bɔ̈ ke thöl. Lueel yak röt cuɔt ɛn, wan bï rɔt ya cuɔt wek. Athiɛɛi nyan ë pïïr. Të yï rɔt cuɔt Nhialic, ke Nhialic ye thiɔ̈k kënë yïn. Ba na yï mɛi wën Nhialic, ke Nhialic amɛi rɔt ciëën tɔŋ yïn. Athiɛɛi nyan ë pïïr. Okay, so, thank you. Cuk cï wën cuɔt Nhialic. Ka cï bɛ̈n, thiëëc nyan ë pïïr. Ca bï jam, ku we bä ke jam ya, ku we ya, Nhialic apiɛth. Nhialic acuk waar, thiëëc nyan ë pïïr. Ka ke guɔ̈p ke ka yuk ke cɔɔl, cɔl wär ka ke Nhialic në ke thɛɛk. Ku thɛɛk ke athɛɛk yen ke Nhialic cɔɔl, thiëëc nyan ë pïïr. Däŋ ba lueel ya, në ke yen kööl ë diäär, në ye kööl ë. Ë kööl ë diäär në cï kueel ë thoŋ, thoŋ kɔc cï pïïr, Mother Day. Thiëëc nyan ë pïïr. Ë Mother Day, akut cï ke kën thïn, ku kë cï thïn, kë cï thïn en ka jɛ dït tɔŋ en. Thiëëc nyan ë pïïr. So kööl ë diäär, can diäär yen aa kööl ë diäär. Tik ke diktor dhïït. Tik ke bɛ̈ny dhïït, tik ke abun dhïït, tik ke engineer, raan wën pilot, ee yen ke dhïït acïn, can pilot ë tek alir ke thai, raan ë tek wä nïïm, raan ye kɔc ye geer kërou, either bï ya nyak or ye moc, athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Agut en cï riɛth, riɛth ë cath, agut cï nur looi yen ë dɛ̈u. Raan ë loi yen, ë raan ë dhïth tik, athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Agut en cï bishop, ya ke tïŋ ke rïïr kɔc ke. Aa diäär ka ke dhïth ke. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Aa diäär ka ke dhïth ke cïn kɔc kɔ̈k. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Ku jël ke ya rou ë tik ku ŋa, kɔc tɔ̈ piny nɔm. Ë tik ku moc. Thiëëc Nhialic pïïr. So kënë ee ke yen kë la yum arëët. Ɛn wën, ɛn ë nɛ̈ɛ̈r Acol ë lɔŋ Biɔ̈ɔ̈ŋ. Ë cän wun ë cɔl Deŋ Jɔk, Deŋ Jɔk Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Thiëëc Nhialic pïïr. Aŋa kuec. Kuan ye cɔl Col Wën ë Col Biɔŋ. Na ber kɔc bä la mat, ke payam wala ma, thiëëc an, apïïr, wɔ kɔc payam tök. Kë looi Aŋakuei alë bï Biɔŋ looi. Kë looi Pathuyith, alë bï Aŋakuei looi. Athiɛɛi nyan apïïr, ke ka kɔc payam tök kakë. So an cï piɔ̈u la yum, kë cɔl lɔ̈ŋ, ke kaar ba lueel ke, ke we ye nyïïr akëc, ku yak diäär ku wät amäthdiɛ̈. Tääu ke Nhialic tueŋ. Të ke thɛɛr tɔ̈u wɔ ke thïn, athɛɛr ke Nhialic. Ɣɔn lan an, acol lan ë jam piɔ̈u, ke lɔ̈ŋ cï kɔn looi tëtï, ku bï ku lɔ̈ŋ la looi. Lɔ̈ŋ ɣɔn ë cï Nhialic bï la piŋ. Ye Nhialic pïïr. So tääu ke Nhialic në wenïïm, ku cakë ka ke pinynɔm, cakë cäŋ nïïm. Cakë pïïr ë wec cä bäär agut, ke pïïr athɛɛr. So ka ke pinynɔm manë, ku wɔɔk në Africa tënë, ke wɔɔk kɔc ke Junub Sudan, ke wɔɔk kɔc ke Sudan, cak aman nɛ̈ŋ ɛn ka la rïïr ë looi në Junub tïc, ke wɔ ye kɔc cï Nhialic ke lɔc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ye an jam wɔ ye kɔc cï Nhialic ke lɔc. Ke ɣööt cäŋ ku keek tënë, Mɔ̈ɔ̈th wëu juëc bɔ̈ manë, acï bï rac Junub bï wëu thïn. Aya ɣeer, thiëëc Nhialic pïïr. Aya ɣeer, raan kuën tënë, raan nɔŋ paanden jur tënë, aya ɣeer ka bï en thïn. Yakë piɔ̈n ë Nhialic, cɔl tɔ̈ tueŋ, athiëëc Nhialic pïïr. Na loi këdu, ke looi ke ca thany ŋa, ke ca thany Nhialic. Ke luaar ɛn ë jam ɛn acol piɔ̈u, ke wat amäthkuan ke mïthkuɔn ke dhiëth ke, because ë diɔ̈ɔ̈k tɔ̈ piny nɔm bɛ̈n en ke diktor dhiëth. Ku en ke kɔc ë cath ë thar adhïth, ku en ke kɔc ë gër babur wär ë dhiëth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ca bï lɛ̈k en acol alɛ, luɛl ayïn, Nhialic në guɔ̈pde, yen ka bï kuɔny. Ku yïn cï bï rëëtic, thiëëc Nhialic pïïr. Luɛl Nhialic guɔ̈pde, Nhialic atɔ̈. Na yïn Nhialic gam, abï Nhialic abï looi. Thiëëc Nhialic pïïr. Bäkë tïŋ, ke we diäär ke wät amäthiëë, we diäär ŋoot we dhïth. Anɔŋ diktor loi business, ka loi tijari ya kɔc. Thiëëc Nhialic pïïr. Ka loi tijari ya kɔc, ca na ca tik rëëtic, ke yen ye wëu juëc. Thiëëc Nhialic pïïr, ke yen ye wëu juëc. Ku na kën ye rëëtic, ke yen ye wëu diäär. Thiëëc Nhialic pïïr. Acam kɔc ɣɔn ke röm man ke wät amäthkuan. Cï rëëtic, wala gɛ̈m keek, ku lui ke caac ë wëu juëc. Agut en cï miɛth ba cam në ke nïn tɛ̈ yïn ke pan akem, akuën ë ŋadë, ke bil ke pïïr. Ë Nhialic bï kony, dhiac yïn cɔl Nhialic, yïn acol. Ku Nhialic abï dhiac ke tɔ̈ kenë yïn. En ke cɔk ke we diäär wän amäthiëë cï bɛ̈n, yak Nhialic cɔɔl, ba rɔt ya gɛ̈i Nhialic. Nhialic abï rɔt la, ye rɔt cuɔt Nhialic, Jakop dhïc. Alueel na nɛn ke rïïr cï ya ye, ke yïn ë kɔc dhil ke kanitha ye ke cɔɔl, ku bïk lɔ̈ŋ në yïn, ku bï lɔ̈ŋ de gamdu yen bï kony. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acie akun ë lɔ̈ŋ në yïn, ai, cak aye Yecu wan ye kɔn lueel gam. Jakop dhïc aye lueel, alueel të nɛŋ raan nɛŋ en ke guum, ke ye röördït ke kanitha ye ke cɔɔl, ku bïk lɔ̈ŋ në yen. Ku ka bï lɔ̈ŋ de gamde abï kony, thiëëc Nhialic pïïr. Lueel ka cie raan ë cɔl Elija, cïn bä miëth ë lɛi, ku miëth ë ɣöö, ku kë ciɛm raan, athiɛɛi Nhialic pïïr, ye lɔ̈ŋ ka. Cakë lɔ̈ŋ ril, ke we diäär ke wät amäthkiɛ̈. Cän man tɔ̈ wɔ luaak tënë, wɔ ye dugɛ̈m. Ku man ye wɔ dugɛ̈m en ke bï ye luɛɛl. Ku man ye wɔ dugɛ̈m en ke ɣɔn cɔl Acol, ënë man acan aa ye dugɛ̈m. Në cɔl ke lɔ̈ŋ, ke lɔ̈ŋ kɔn a looi luɛɛl. Ku bɛ̈n ka cɔl ka de dɛɛr ëdë, thiëëc Nhialic pïïr. Lɔ̈ŋdu acï Nhialic pïïr. Ku lɔ̈ŋda wɔ kɔn wɔ läŋ ëbɛ̈n, acï Nhialic piŋ, en ka cï Nhialic cïn ke piɛth looi. Thiëëc Nhialic pïïr. Të ye köölë, kööl alɛɛc. Ku ka leec wɔ we, ke we diäär cï thïn në piny nɔm. Kë cɔl Valentine Day, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë köölë diäär en ke kööl thiëk, lazim bï dhil door. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku kë cɔl Valentine Day, acuku kueen yöŋ ŋö loi rɔt, thiëëc Nhialic pïïr. Valentine Day. Yen ke yɔ̈ɔ̈k ë muk paan cɔl Bible, ai two nation. Bɛ̈ny Bɛ̈nydït Awai Kerou. Bɛ̈nydït Awai Kerou. Yen ke riɔ̈ɔ̈k Gomora ku Sodom. Can moc ka moc athiak, tik ke tik athiak, go Nhialic go piɔ̈u riääk, go raan cɔl, go malaika tooc, bɔ̈ ku tek paan Abraam. Tiŋ Abraam ë cïn meth. Thara ë cïn meth. Bɔ̈ ku tek, bɔ̈ ku jɔkë gɔ̈k. Jɔkë gɔ̈k. Na jɔkë gɔ̈k, jɔkë go lueel, awuɔi ariɔ nɔŋ të der wɔ thïn, wɔ cï Nhialic ke tooc. Go lueel, lakë nɔm bäny cï kan ke nyuc piny, bäk nyuc paan awunduɔ̈n. Ku bäk löŋ de pïu, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku cɔl Thara. Awën ë lek ë jäl, jɔ lueel, a tiŋdun ë luɔr cï we wɔ loor. Abï wek këpiɛth dɔ̈k yök. Yïn Thara, tiŋdu, yïn Abraam abï dɔ̈k dhïth. Ku yen abï dɔ̈k dhïth mɛnh wä. Go Thara lui mat bäk tëtï, thiëëc Nhialic pïïr. Thara lui mat bäk tëtï, ke wɔ röör, wɔ cie wël acuk ke dɔc piny. Na luel këdäŋ, ma wek apiŋ tik ke piɛth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Jam wek, wek diäär, wek cï ke nyiɛɛi riɛn ŋö, nyiɛɛi pïïr, wek dɔc piny. Ku këdäŋ alë ba dɔc piny, ku ba alë ke ba bɛ̈ɛ̈r ye luel wek kɔc go piŋ wën, athiɛɛi Nhialic pïïr. Go Thara, go wɛ̈ɛ̈r, go piŋ tëtï mat bäk. Të wën yen ë thɛɛr en ë looi en ka wën gɔm en ke kamaan, ku akuc man yen malaika gɔm ke. Awën ke dak, athiɛɛi Nhialic pïïr. Dɔl mat bäk. Go malaika go bä piŋ, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku piŋ Abraam. Na le Isaac le dhïth, Ithak. Ithak aye cɔl dɔl. Dɔl cie tik cie dɔl, aye lueel lɛ, cï ke kɔc ka ë lueth ke luel ka. Lɛ bä ba dhil adë, ku anɔŋ kë cï 99 years. Thiëëc Nhialic pïïr. Run ke 99. Ku Abraam anɔŋ 100 years. Thiëëc Nhialic pïïr. Go ja dɔl. Bï raan cï dhiɔp ku jäl meth ba yök de man. But kë cï Nhialic, ajuɛɛr de Nhialic, kë cï Nhialic looi, aye looi, thiëëc Nhialic pïïr. So Isaac aye cɔl dɔl, athiëëc Nhialic pïïr. Dɔl cie ŋadë cie dɔl, cie Thara cie dɔl. Ka de cök ë nyaai, nyaai ke ka kuɔn ni. Yen ke riɔ̈ɔ̈k Sodom kenë Gomora. Acän ke door thïn ë ŋö, ë kë cɔl bal. Thiëëc Nhialic pïïr, jiël kawaja bï wël kɔ̈u. Thiëëc Nhialic pïïr. Go paan ë cɔl Sodom ku Gomora. Gomora kenë Sodom acït man ë Kenya, kenë Uganda, or South Sudan, or Sudan. Go ke cuɔp biöök mac nhial, näk ke ke tɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Ye kɔc ke dït ke bï kony thïn ɣɔn, ë Lɔt, ku tiŋde, ku nyïïrke kerou. Aye ŋuan, na lɔ tiŋde le piɔ̈u cie lɔ wel, acan ke luɛɛl ɛn ke wël ke yen köölduön, ke wëi diäär. Tiŋ Lɔt ë yɔ̈ɔ̈k ku lueel aye na jäl kɛ̈lë, dun liec. Can ke cïn liec yök ŋö? Në ye köölë ke wëi, ke wëi diäär, na nɛŋ kë riääk paanduön ke tik, paan cïn ë thiaak thïn, yïn cie piɔ̈u dhiau, but yïn piɔ̈u dhiau në riɛm looi rɔt paanduön, thiëëc Nhialic pïïr. Yen ka cie kënë tiŋ Lɔt, kënë en ke wën lueel malaika, malaika ke Nhialic kënë en piŋ. Aler ku liec ë kɔ̈u. Go rɔt wel ke kuur de ŋö? Kuur awai. Thiëëc Nhialic pïïr. Ku bï la thou ya, ler ku cuk rɔt wel ke kuur dïït ë jiël tɔ̈ nhial. Ë tïŋ? Thiëëc Nhialic pïïr. Nyïïr ke kerou aa jäl cath, aa kɔc ke ŋuan. Raan tök ë la döŋ piny, kɔc ke diäk aa cath. Thiëëc Nhialic pïïr. So yen, wek cak ke gɔ̈ɔ̈r arëët. Ku kööl ë kööl ayum arëët. So Sodom ë bï riɔ̈ɔ̈k aya. Ku kony Lɔt thïn, kenë nyïïr ke ke diäk, thiëëc Nhialic pïïr. So yen cak ke lɔ̈ŋ ril. Të nɛŋ en këdï cï yök, ke yen röördït ë kanitha, ku akɔcdït ë kanitha ye ke cɔɔl, ku abï lɔ̈ŋ në yïn. Ku lɔ̈ŋ de gamdu abï kony, man cie buŋ de Jakop 5 yen ë lueel. Yuku lɔ̈ŋ, ku yuku röt gɛi Nhialic. An cï bɛ̈ɛ̈r arëët, kan ë nɛ̈ɛ̈rë aa col, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, an ya kun ëya, An ë Reverend Col. But an ë cɔl Abun kan në lei, thiëëc an ë pïïr ku ajai. Na lɔk tɛ̈n ke luel Abun. Ya Abun kuan wek Nhialic cɔl yak piɔ̈u. Athiëëc Nhialic pïïr. An ë lei rïtda. Nhialic cɔl yak piɔ̈u, duɔ̈k ɛn ë cuɔl. But an cï jäl Abun ëmën. So, man jam ɛn, an jam nyin ë naari, ku an jam nyin ë bun. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin wun wä jam. Yï ka nɔŋ paan cïn a thiak, ba lɔŋ kɔ̈k kuai. Na kän kë diäär juëc ke kɔ̈k kuai, ca tïŋ tïn wek kɔc cï bɛ̈n ë ka tɔ̈, ku kɔc käk anɔŋ ka cï ke gal wei. Man Aliɛɛr, yïn ca yiɛ̈n nyin ë diäär ke paandu, duëër ba ke bï represent. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn abï jam në ba cuɔ̈ŋ, ëmën ka cä ke rou can ke bɛ̈r jam. Anɔŋ kën ke rou can ke bɛ̈r jam, kënë ka ɣɛn jam duɔ̈ɔ̈r rɛɛc. Ku acïn kën adï ke pën ɛn can ba jam. Wek kɔc cɛn bï piŋ apiɛth alë, anɔŋ condition, acï stroke, acï ɛn paralyze lɔŋ tök. Wek ɛn aca dɔm liep ya de, so wël cä aca ke cɔl apiɛth. Kë bän ɛn lɔ thïn. Ke Nyabun aca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï thöny ë mät cä. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔl a mama diɛn yen kɛ̈ɛ̈c wɔk ni man köölë. Ku ba yï tïŋ guɔ̈p në rin ke man köölë, yïn ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek wäär yic cä wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔl a Dubiööc, ku duaar duɔ̈n ka lɔŋ kai. Rin cä, an ye cɔl Mary Amer Gabriel. An gam Yecu Kërtho ke Duöndɔŋdiɛ̈. An adhith Makuac, paan ë cɔl Koc. Ku paan yen ë paan rou, yen bän jäl dhiɔp thïn man thiɔ̈kë. Aŋakuei, ba lɔŋ kɔc kuai. Kɔc abuk. Kɔc abuk Baŋgo. Ŋet bän jäl dhiɔp. An bï wɛ̈t mama diɛ̈ ba beric. An nhiaar paan ë cɔl Athɔ̈ɔ̈c, ku an nhiaar Gɔ̈k. Ayan ke piɔ̈u la yum thïn kedhie. Ë cïn adhith Gɔ̈k ku cï ɛn bɛ thiaak Athɔ̈ɔ̈c, an piɔ̈u la yum arëtic. Cieŋden ë yï kuɔl arëtic yen aŋɛɛn. Ku cieŋden yen ka cɔl ca kääc në kööl aba jam në wenïïm, ayan ke piɔ̈u la yum. Wutdiɛ̈n yen cɔl ca tääŋ Akuei tënë, acɔl Gabriel Lual Aliɛɛr, ku wutdiɛ̈n ë thith ɛn acɔl Gabriel Makuany Jɔk. Ka cä ke jäl mat yic tɛ̈n ë double, ku acan ke piɔ̈u la yum. Kë ba lueel ke tiɛɛŋ wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈, an cï piɔ̈u la yum tiŋ Paliëth. Në luɔi ca looi man, na cie bɛ guur, ka cï Nhialic acï thieei, aye tiɛŋ de Nhialic aye lueel kë thiin lajik, awär këdït. So, man thiëëk kë thiin akɔɔr, ku ka lajik paan nhial, ku ka lajik paan piny. Ku na tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u, në kööldä, ke kë cït kënë, bï rɔt bɛ looi na wɔɔk, ku wɔ diäär kɔc kuai, ku yuku diäär ke wut Aŋakuei, ku yuku ku pan adɛ Aŋakuei adɛ, bï rɔt bɛ looi kööldä, cän man thiɔ̈k anɔŋ ka juëc cï wɔ gal wei. Kën diäär ca bɔ̈ ku acie man mɛn yïn, yïn mama, yïn ë piɔ̈u bï dhiëëu. Nɔŋ kɔc ka ke bï bɛ̈n ë nhial, but anɔŋ këde cï rɔt bɛ bï ŋa bï ke liu, yen ka kën ke bɛ̈n. Ku na ca bɛ̈n ke nyinden ëbɛ̈n, yen ke kën kɔc cï döŋ baai, ku ë raan cï bɛ̈n, yen ke këda ke kën ëbɛ̈n. Piɔ̈u la yum. Happy Mother Day, mama. Yan ca wä thiëëc tiŋ da tiŋ da. Wɔ kïn cä ŋuan yen, lakin naŋ piɔ̈nde ca piŋ. Min Kakuma, athiɛk cɔl en, yen ke të guɛn ë piŋ, kïn ku wä guur tïŋ. Yen tiŋ dɛn acuk dɔm cin ke thiëër, ku ka bï wɔ yïn ë aneem, ku abï wɔ yïn ë alec, ca wä dhiëëth tiŋ la yum. Ku abï wɔ wut Aŋakuei ëbɛ̈n, abï aca diëër yen ke yen cï double. Yan kë piɛth cï looi kï double. Acan ɛn piɔ̈u miɛt arëët ye guɔ̈p, ku ɛn abï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n cïn duël juëc ba ke lueel, ɛn ye lɔc gɛm aye them. Aa raan kääc tɛ̈n ɛn aye them. Ku na ca piɔ̈u yiɛ̈n Nhialic, na ca piɔ̈u yiɛ̈n Nhialic, yïn Nhialic ayï kony ka dhal yïn kedhie. Kë tueŋ wä tääu yïnɔm ke cɔl Nhialic. Ku buŋ wä nhïïm muɔ̈ɔ̈th në ëköölë ë Roma, Roma 12. Na yï du tëëk, ke yïn dun ye dak ë tëk. Na yï du puk, ke yïn dun ye dak ë buk. Na ye du lëk, ke yïn dun ye dak ë lëk. Buŋ abän ɛn ë muɔ̈ɔ̈th, ku piny nɔm ë kɔc them. Ɛn man kääc ɛn tënë, ajuɛɛr ka cït tënë wɛ̈t dhiau, lakin acä ke bï juiir, ku Nhialic kenë yïn. Na ca ye gɔl në cï man cïn yïn nyanda cïn ë bɛ̈i, ke käŋ ke thiërdhïc abï bɛ̈n ke cök, dɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈n yïn ba cuɛ ba ke dhiëth rin ke kɔc kuany. Anɔŋ kɔc ke ca kek cɔɔl, biäk kedhie lɔ̈ŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë ɣɛn, anɔŋ nyïïr ke Duk atɔ̈ tëtï, la nyic. Aca ke muɔ̈th, ku ka ca ke loor, ku aca ke recognize ke kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë ɣɛn, ë la rɛ̈ɛ̈r thïn. Wɔ cï dɔny nyic, raan cï rɔt en acïn wɔ rëër Kakuma, kanitha tök yic kenë yen. En ke cäŋ raan däŋ cɔl Aduk yadäŋ. Raan däŋ yadäŋ, ŋuɔt ke luɔɔr, Acol, ayuk cɔl Acol Yɔk. Ënɔŋ wɔ, ku kë yen wɔ ke cɔl Acol Yɔk, mama de ëmɛn nyanda, ku ke nyan de Gol Makuac. An cï piɔ̈u miɛt aya, cän cï bɛ̈n, ku ka ca loor. Ë yadäŋ, kë cɔl kaar ë yadäŋ, atek kë ca röt. Ku kë yen kaar ë ciɛɛr ya mɛ̈ɛ̈m, ku të yen kɔc ke yen luɔɔr thïn yen ka yen ë ciɛɛr. Ku na cɔ ya mɛn moor, ku cïn kë ke cɔl bäär ë dan neem, cän ayï Jiëëŋ lueel, ku lueel alä, akë cɔl ku duaar atek kë ca ka wën, ku ba yiëë raan, bï raan cam. Ee kënë yen ke kë tɔ̈. Ciɛɛŋ adï, wɔ cï nyïïn thɛɛr wän yen ke wɔ kuc ë kaar, ku jël ku kaar yɔ̈ɔ̈k thïn. Guɔ jal nhiaar ku ke nhiaar guɔ̈p wën thɛɛr atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. En ke cäŋ kɔc cï bɛ̈n kedhie, aca keek leec. Raan däŋ cï tiɛŋ ë wën aa luɛl kë cï ŋaar ke jam, ee jam ye raan däŋ ë guɔ̈p riɔ̈c, cän anɔŋ kɔc riɔ̈c cï jam, aŋot cï man jam ɛn tënë aca jam paŋ paŋ. Cän kë kën kɔn looi acie lɔk ënë yïn, ayen ë wïc aye ke yïn yïn buk na cï raan däŋ nhiaar. Raan däŋ bï jäl ŋot ke bɔ̈ ba jäl cɔɔl, ee mama luɛl biaar, ka bï jäl bɛ̈n, bï ka däŋ ka bï guur. Arin cï ka lueel, ane cɔl Deborah Aluɛl Biɛɛr, kek aa rin cï ka. Naŋ cïn thiin tëde ya, ane abur. So, diɛɛr ka cuk ë bɛ ya buɔɔth cök abï diɛɛr ku wɛ̈t kuɔk jal a diɛɛr. Cän raan aye Nhialic aye bɛ̈i në piny nɔm ku ke nɛn kuande, acuk ë jiëc, but abï mïth ke jal a diɛɛr ke diɛɛr. Ku këda abï ya kɔ̈ɔ̈c ke lɔ̈ŋ. Yen an cï Nhialic leec në thaa cï thaa yïn Acol. Wäär thëi ɛn ë yuu akur magɔt ke piny cï cuɔl. Ku ja ë thiëc, go ja lueel ke dhïc. Of course, kë ca bɔ̈ tïŋ ayuën ë wään ke bei ke mɛɛn thiin dï. Nyan ɣɔn puɔ̈u wɔ ɣöndu, acïn mɛɛn ë tɔ̈. Wɔ ke cï jäl ɣɔn ɣöndu, ke cïn mɛɛn ŋiɛcku. Na cï Col bï lɔ bɛ̈n, abï nɛ̈ɛ̈n kë thiin dït, yen ke ya miɛt piɔ̈ɔ̈th de kɔc cïn ke bɛ̈n thïn, ee mɛɛn nyanda, ku ke mɛɛn wënda. Ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum ë yen, yen ka can bï bɛ̈n, yär adëny ë cï bɛ̈n, ke dɔm piny wën thaa ŋuan, ku ya taban arëët. Ku cï buk jäl a bɛ̈n pan akïm, ku ja waan, ku bɛ̈i të cït tënë. So, kë ca looi, aca looi mamadu, ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum, ke wɔ ye märku, wɔdhie, na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ka ba ya luööi yen ë thaa thok ëbën, ku abï raan de ya luööi yen. Wɛ̈ɛ̈r ke kë miɛt cï Mol ë Duɔ̈c Col Majök aya lueel, yak nhiëër, ca tɔ̈ na naŋ tiŋ töŋ cuk lueel man ëlë, ye ke mat rɔ̈ɔ̈t ye ke luɔi ɛn aja kuëë duö wɔ yith, ku wɔ cath piny me yith, ku wɔ tɔ̈ nhial. Ee piath ke man ŋɛk, ku ja kuc na cï mär kɛn ke nyïïr. Ee, wek aa jɔ ke gäär thukul man ë wät, ku acïn raan be thukul man gɔ̈ɔ̈r. Lakin kɔc acie thöŋ, na raan dɛ̈ be töŋ luöi. Man ë monyde ya, ago bɛ wën athiɛɛi thiin ben yök alöör arac, cän acïn raan cï nɔm athiɛɛide në piny yic. Yen piny ee ruu, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku nyan thiindɛn ba muk në pial guɔ̈p, ku cï bï wën thiin tëdɛn rɔt bɛ maar. Bïk ya cuɛɛc cï kë cï koon de lueel, ka bï ya jäl a tök ka ka kuɔ kedhie, ku Nhialic kenë yïn, në kë cïn wɔ ɣön jäl bɛ bï käi thok ënɔŋ ë raan. Abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yen acï rac, marɔ̈ɔ̈t ye nyan Aŋakuɛɛr, ku ke thiak Aŋakuɛɛr yen ke ke cï rɔt bä dhuɔ̈k thïn. Ku ka cï rac aŋot ku tɔ̈ në aya däŋ, ka caar ku bɔ̈ ku mar ke yic kedhie, ka ye ba jäl tek yic ka jël aa këdiɛ̈. Ë man ee këda wɔdhia. Ku yen marɔ̈ɔ̈t acï tɔ̈ tënë ku tɛ̈dë, na cɔl Nhialic wɔ ca pïïr de wek ke tɛ̈dë abï bɛ luöi kë piɛth en wärë kënë yadäŋ. Cän man kënë akï rɔt jiir apiɛth. Ku na cɔl Nhialic wɔ ca pïïr tɛ̈dë bï lɔ ke ka wɔ juak ke yic abï naŋ kë thiin de tɔ̈ tɛ̈dë ye këde bï bɛ la go yök në awɛɛr ke rama. Ee kënë atɔ̈ ya. An ee cɔl Acol Ayum Makuei, an nyan Akëët, an nyan Kɔl Lual Anyuat. Ku ɛn, an ee cɔl Acol Yɔm Anyaŋ, an mɛnh nyan Abɔdit. Lakin kë jäl ɛn Acol nyic mama diëër rin ken ke Yɔm ake bɔ̈ Aŋakuei. Ee Yɔm nɔm rɔm leec, leŋ biaar. So, ënë ke ɛn cä nyuc wën Aŋakuei, ka Yɔm Aŋakuei cän ayï mama dɔ juëër wɔɔk, kan ke kar important cän ayen kɔc cä panda ka. So, yïn Acol, thank you, cän ca cɔɔl. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ku yïn kɔɔr Happy Mother's Day. Nhialic abï thiëëc, yïn cä Acol tïŋ apiɛth wäär dhiëth en, cie yïn maybe Acol akuc kɔ̈k cän ee first Mother's Day de kënë. So yïn ca leec, Nhialic kenë yïn. Ku wek kɔc ë bɛ̈n bäk Acol kum kɔ̈u, wek ca ke leec, aye lueel ee raan, raan kɔ̈u. So ee yïn ëköölë, miäk kööl ka bï rac ɛn. So Acol ëköölë, amiäk abï bɛ ya raan dɛ̈. So wek ca ke leec. Ku wek mɛ̈r cieŋ cï bɛ̈n, thank you. Nhialic abï tɔ̈ kenë wek ku abï we thiëëc. So ku wɔ cï piŋ man ë cän, maybe anɔŋ kɔ̈k ku wɔ cï röt cï cï ŋa ma röör kɛn. So wɔ bï röt waar. Ku këpiɛth cït kënë, abï rɔt bɛ looi, bï raan luöi man rɔt dɛ guɔ këpiɛth miɛt, cän ee yen ë lon töŋ ee dhiëth wek, yen ke dhiëth mɛ̈r guɔ wɔɔk. So raan ëbɛ̈n akɔɔr piɔ̈u miɛt, so wɔ cï piɔ̈th miɛt ka cä ke lueel. So ɛn ë tiŋ dɛ̈ɛ̈r, ɛn ë cɔl man Aluɛl Ajuɔɔk. So wek ca ke leec Nhialic kenë week. Nyan first class, yïn kän waan, kän cï tïŋ cï rin ca waan. Gɔc kak aca lueel ya, gɔc kak aa buk riɔ̈c bï raan rɔt jɔɔk ku bï jam ku nɔ. Yen ka kän ɛn en bɛ looi, ku yïn ca looi, ku yïn ca leec ëbɛ̈n, cien yïn bɛ̈n, wek ca ke leec wedhie wek kɔc ëbɛ̈n, can ɛn acuk bä la dhuk. Atuk Bol atɔ̈ tëtï, ee raan töŋ gɔc cïn wɔ ke tiŋ ënɔn, ku ke mɛnh nyanda. Ku wek kuany jam kuc bä ba lueel dhatu wek thiak. So, kënë acan ɛn bä jam, ku dhiɔmda ya, në dhiɔm ku lë dië. Aka na ye yi wën ke wɔ tɔ̈ wɔ ye röt dhuŋ amäl. Ye na. So, ee raan töŋ gɔc ke tɔ̈ kënë ɛn wäär, yen ë dhiëëth ɛn, ku ka miɛt ɛn pïïu arëët ë dït can. Kë cɔl raan, kë nyin tït yïn ëköölë këdun cï yök, yen ke ya raan. Yen ke cäŋ de lueel nhial, ke ya raan raan kɔ̈u kɔc cï kɔ̈ɔ̈c në ye mɛn kënë ɣɛn kedhie, wek ca kek leec, ku wek ca kek muɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Thuc aba jäl, makat wun ba jäl ku thuc. An cï piɔ̈u yum arëët, abun wek cak ke mɔ̈ɔ̈th. Wun cɔl wën, wun ca mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈ɛ̈thii, wek cak ke mɔ̈ɔ̈th, acï piɔ̈u miɛt arëët në kë cï mɛnh kuc dun kë cï looi. Cien kït cien ë gam, aya në luɛɛl ë acak ke piööc wedhie. Ka cïn kë be tɔ̈, acï raan be jam, ye ɣɛn cï be ya raan. Wek ca lec arëët rin ke Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Nyïïn cë wek ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë ka ke yï wo jam ëmɛn ku luel ku mïth, yï bä ke luɛɛl. Acän wën bä Nhialic bï we ya thiɔ̈ɔ̈ŋ. Ku cï raan, cï bï ya ŋadï, cï bï ya raan awën bï ya tëëk, ke kuany cɔ̈ɔ̈rkï. Cɔ̈ɔ̈rkï yen acuk maan arëët. Man ë wɔ jam ku lɔ wäthii acuk mïth kuany bï a wei. Acän märken acï wɔ gam. Cï kë wën cïn ye lueel, acï lueel wën. Märken acï wɔ gam. Ëna cä mɛnhdu ja dhil ku jiɛ dhil, ku le tiim miök, ke wek cï pɔ̈k we yen. Ëmɛn aŋoot ke kuur aman ëmɛn, man wën yïn ë läŋ akuur aman. Bï man bï ya nyun këden kɔɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku na le tiim miök, ale thiik, ke wek cï pɔ̈k we yen. Wek cï pɔ̈k we yen. Acie yuk ke man wä mïth. Man yï wo dhiau, acie man ku wok, ku wɛ̈t kuɔ buk ke looi kudï. Yïn ë mɛnhdu wä ye thiin, ku bï thiin, ku ba mɛnhdu wën bï kɔn muk, ë piɔ̈u miɛt anɔŋ yïn ajuɛ̈n, ke ka luel ku baai. Yïn be tɔ̈ dhiɔp ku ya riɛl. Man ë ke door piny man, acï door ke ya ciɛɛr. Aman ë na yak mïthkun adhil miäk, ke ka bï we bɛ looi ëlon ye we we looi. Lon ye we we looi, abï riääk ke wënkun abï ke bɛ looi ya. Aman ë ka ŋum cï thök. Ee, athiɛɛi Nhialic pïïr. Manë, we ca lec arëët, mɛn yïn ca lec. Man rɛ̈ɛ̈r raan ëtɛ̈ɛ̈n ënë rɛ̈ɛ̈r ka cï puɔ̈u bɛ dhil. Ana cä rɔt cɔl wën, ku luɔl rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, ku la döŋ ëtɛ̈ɛ̈n ŋa rɛ̈ɛ̈r. An ee cï piɔ̈u riääk arëët. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An ee raan cɔl Macar Jɔk Awëër, ë mɔcdït. Aluel ɣɔn ŋa ben nɔm akuëŋ ë nyɔ̈ude. Luel ŋa ben nɔm akuëŋ ë nyɔ̈u, Manyal Awëër piny ë riääk, akuëŋ ë nɔm dhïnde. Ŋɔt ë turuku piny ë riääk, akuëŋ ë nɔm dhïnde. Man ŋa ben nɔm kuëm ë Nhialic de ë run. Ŋa ben nɔm kuëm ë nyɔ̈ude ë run. Man bï wo nɔŋ ruääi, ku wo cï ruääi. Ë Nhialic ënë ka cï wo jɔp bɔ̈ atɔ̈. Luaŋdan akuɛɛn ke ka wën cï wo kënë, ke ka jur cok arëët. Man ya buk thɔn, wala ye Mary, akon, wala ye Elizabeth. Wo kɔc lɔ̈ŋ yom thiërdhïc ku yom kamit. A wo ye lɔ̈ŋ. Ɣɛn, an be an na gup thukar, an ye tɔ yuk arëët ku an la ka bä nɔm ë wël tɔ wël cak ke ciir, bä ke lueel. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku ke miɛt rɔt piɔ̈u. Ë nyan cök ë ciɛm kɔ̈u wën ca piŋ ëtën. En acä miɛt piɔ̈u arëët. Nyan cök ë ciɛm kɔ̈u ka cuël. Ku group Akur atɔ̈ wën, wok ke cïn kaam, wok ke cïn kaam, wok ke tɔ̈ wun. Ku na lɔ ku jɔ ŋadë, cïn raan bï wɛ̈t luaak. Wɔ nyiɛɛr rëër arëët, ku ɛn ee cie gɛm, ayï nyïïr cï, yï nyandiɛ̈n ayuɔ̈n cï ke dhiɛl ë kaŋ akuɛɛr. Kënë tï, paan ë kueer Ajak ayï wɔ wëi tɛ̈ɛ̈u wun. Can piɔ̈u miɛt arëët. Ba bï kɔ̈ɔ̈c ë kë luɔi ke nya jöŋ në ciɛɛŋ. Acäŋ ë kɔ̈k tök, acï jam ë ɣɛn acuɔk Awulian. Akën a ɣok group. Ku duɔl acuɔk dak acï bɛ̈n. Ku acuɔk cï jɔ dum pïnde. Ku ke luɛth ee bɛ̈n acuɔk. Acï wɔ bï miɛt piɔ̈ɔ̈th ɣɔn jɔ̈m nya jöŋ ë nyiɛɛr kɔ̈u leer kek Amerika. Wɔ taar wɔ cin. Na cïn piɔ̈u lɔ amac, ke acuɔk. Ke yen ke ke yen can, ka can piɔ̈u miɛt ë ye köölë. Wën atɔŋ ë lɔ, ku luel ë läŋ bɛ ɣɛn. Ë läŋ bɛ, ë mɛnhdi, ye läŋ bɛ, ku wo läŋ. Ke Nhialic, acie man kɛ̈ɛ̈c wɔ, man kɛ̈ɛ̈c ba rëër wɔ tënë akäc wɔ ciɛɛl. Raan në kë tɔ̈u ë yic, anyic, ku raan cïn kë tɔ̈u ë yic, anyic. Ku wok ke mat rëër wok acïn kë bɛ tɔ̈u wok yiic, ënë ka rëër wok aguur wo yï wiir ëmɛn. Ke wo rëër ëtɛ̈n. Acie thɔn bï raan bï jam ë raan juëc. Ee, yen ë Nhialic ë wäŋ, ku cï mɛth jam, ku luel ɣɛn kɔɔr Nhialic, ke ka yiën ë yen. Acï wun ëbɛ̈n a tïŋ cök, ala guɔ jäl wën, ke cï thaa diäk, ku kuany piny, kuany ŋadë kɔ̈u tënë. Ku lɔku paan, ku lɔku paan, ya kɔn, ka jɔ, yen ka jɔ ku kɔɔr. Ku bɛ̈n ku luɔi dhöl bɛ̈n ku tënë, ku bɛ̈n ku dhuk, arɔ̈ buk lɔ bɛ̈i kua, bɛ̈i kua ɣa tënë. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Ee kënë wɛ̈t mïth cä. Nhialic abï ya tök ke week. Ye raan cïn mɛɛth tök ke yen. Ku tɔ̈ kɔc lek abï Nhialic abï miɔɔc. Bï ya lueel ë ke kööl awär nɛn. Yen ë ŋadï looi yen ë ka ban ë mɛɛth bï yen bï yök. Mother Day ë kööl yen ë ka ban ë mɛɛth bï yen bï yök. Të tɔ̈u monydu. Liu monydu ka bï tɔ̈u kɔn nɔn ëtɛ̈ɛ̈n ku ka be tiit. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Nhialic anɔŋ riɛl. Yakë we piɔ̈ɔ̈th, yakë we piɔ̈ɔ̈th riɛl, yakë we piɔ̈ɔ̈th geer. Nhialic acïn raan ëbɛ̈n cɔɔl, ë din tök ëkënë. Nhialic acïn raan ëbɛ̈n cɔɔl, yen wɔ cï ke cuɔ̈l. Na në cak na ɣɛn, nyandiɛ̈n ayuɔ̈n, atɔ̈ Aŋakuei, kɔc kuany. Ɣɛn, an ë dhiɔm Majur Jɔk, Jɔk Awëër, Aŋakuei. An ë nyan ë män Akon Jɔk, nɛŋ Makuei na Akon. Aɣɛn raan rɔt thiɔ̈k kuɔ̈i man ma ja cam man ku man ma cam rɛɛc ke kɔc kuany. Man ma cam ku ba ca bï cam. Acän ë cïn wään yï wɔ cäŋ awan ke muai ku rin rɔɔt ëmän ku jɔl nyandiɛ̈n ayuɔ̈n. Na wan ka jɔl a cök thaar. Jal luel Amakuei bara, Makuei na Akon. Go Makuei go bɛ̈n Makuei de thiëk. Ye luɔk du muɔl ënë. Wa jɔl a raan cï mɛn bï ya jɔl. Ye raan dïït. Go luel ënë, muɔl ënë. Luel ke cieŋ ke rɔt bï la ke riääk tëde raan bï a ku kuany ë konë. Aluel ke moc, aluel ka bek. Ku jɔl a wɔ ye, mïth cï ka ya, nyandiɛ̈n, mïth cï kedhie aka ye ke jɔl, ku na kaŋ cuet, ku jal a Nhialic. Ɛn ka rɛ̈ɛ̈r ɛn ëmanë, paan ë nyandiɛ̈n acol. Ëtën ka rɛ̈ɛ̈r ɛn. Ayuɔ̈n jɔku cä piŋ ka cï tuany, aka. Mama cä bɛ̈i wudï. Ane kë thiin de tɔ̈ bä, jɔl rɔt lɔ paan akïm. Aya looi aya. Ku na ca thur ŋoot wan akuc cï yen ë kuany ë kon, ku në këden awën yök, ke luɔi ka cï jäl, ku muk galam dïït awɛl. Cït kënë. Amuk. Ke luɔi ka cï jäl. Acïn raan be luui. Ku na luui, ke ka yïn ë këdiɛ̈n yïn ɛn. Kënë, wä thiëëc. Yen acïn kë ban bɛ la thïn. Amuk kɔc cï tënë rin ke wun ku wä ku nya. Jɔŋ dït la yïn. Na cuk ë tiam kɔ̈k abï, acï ya ëtɛ̈ɛ̈n awala abï dhiac ke ɣɛ̈ɛ̈c. Ka bï yuɛɛr paande. Abï yuɛɛr paande. Ke wa lɔ yen Awulian. Ɣɛn acɔl akeny aŋɔ̈ɔ̈r an, ë cït. Ku paan cïn athiaak, ku nɛ̈k thiaak Awulian. Ɣɛn ë tui. Cakë piŋ kɔc yɔm dït cï lɔ wun wɛ̈ɛ̈r. Nyïthii wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ee caŋ de dukë diɛ̈n cï nyuc ëtën. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wun ke Nhialic, wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke diɛ̈ŋdït. Wek ye abun ë thiindan ë rɔt looi ke moc ku ke moc. Ka cï koor. Yen an bec arëët an thel rot. Ke nhiaar arëët ke an bɛ̈n. Ku ka cï gäk lueel akërë raan tök ke këdun wedhie, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtën. An de kërë raan däŋ bɔ̈ cie köölë ku lueel mama bɔ̈, ka wok bɔ̈. Ka wël ë wën cï ke lueel kedhie, yen ee täänden. Acïn raan bï ye yeth wël ku le yiɛc yiɛc. Nyan thiindiën, Nhialic cä në yïn ye këda kë ca looi ye köölë. Ee këde mäthkun ke ca looi, ee yïn dac kën bɛ̈n ke këde ke ca looi ye köölë. Nyan adhë, ya piɔ̈u miɛt. Ya piɔ̈u miɛt arëët abï ke dhiëëth ke thiëër ku abä ke muk ë yïn. Ku në lon piɛth cï jɔ looi ye köölë, na ye dhiath jɔ looi ya këde ke bɛ̈n lueel. Wo kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë röör ke nyïïr wɔ ka tɔ̈ Amerika. Buku ke ŋäm dït man de ke piɛth wïc ku nyan raan tɔ̈ Amerika ku mony de tɔ̈ Amerika. Aluel man de ɛn ku ye Nhialic bï paanda bï bɛ cï ke looi ëmään. Ke raan abï mony de nyande bɛ thïn ke thiɔ̈k. Mony de nyandu yï ba cï rɛc, na tëk rɛc ke ba dï jɔ̈k ku le ke ba. Ye dhiɔm rac, cï dhiɔm rac, ye mony de nyandu ke rac, acï ŋic. Ye jɔl la mɔ̈ŋ mɔ̈ŋ ya. Wɛ̈t thiida kë wo, këriëëc ëbɛ̈n jɔl luɔi wakɔ̈u, ë wɔ dak. Ë wo kapɔt. Yïn thuk, yï wɛ̈t ë lɔ ca guur ba lueel. Ee jäl. Acan yïn wo ye të bï yïn kɔm ënë ke yï la thïn, yïn bï cök le dɛɛny ajël. Ee kë Nhialic atɔ̈u kënë kɔc. Kë ba thɔ̈n wɛɛr, tääu kï ŋɔ̈ɔ̈thic, ku tääu kï tiëpic. Piny arac. Piny arac, piny ala yak yak arëët. Buku lɔ ku buku tɔ̈c, ku cï raan Nhialic de cï thiëc. Ku yen wok tɔ̈u tiëpic, ku nyïïr ke thiëër ke tit kënë, Mathayo tit kënë. Nyïïr ke thiëër ɣɔn tit ke ke monyden, go ka cï bɛ̈n go bï la nin. Yen duku röt looi cï ka cï bɛ̈n wään cï nin. Loiku röt cï dhiëëth wään cï moc bɛ̈n pɛɛi nyïïr ke cï. Buku Nhialic da, buku a cɔɔl. Wek daai ye ŋö cɔl ŋö Facebook, ku Facebook akuɔ̈c. An cï röt thiäk. Yen ee cam de TV. TV na tiɛŋ ke looi kärac röt thïn ke an wël amuk wei. Ee ya yiëër riɔ̈ɔ̈c. Yen jɔku tïït dɔ̈, tïtku Nhialic da. Piny ala bɛ̈n bɛ̈n bï yom adhiɛc ye bɛ̈n ku jɔ tim jɔ yääk. Ku jɔ yïn wën cï luɔk ë piɛth ka la lööny piny. Loiku röt cï tim wën cï com, këraŋ, wɛ̈ɛ̈r yɔu. Na yï cɔl wɛ̈ɛ̈r yɔu, ee nyaac ë piɛth, acie riɔu. Yen ee tɛ̈n ë wok kɔc tɔ̈u kanitha yic, wok cï dït kanitha yic, ku mïth wä be dït kanitha yic. De raan be jɔk door man. Na ba man ku tɔ̈ piny ëtɛ̈n ku luɛl ë duɔɔr kï jɔk lë bä ke gam. Ee kɔc kɔ̈k kek lë bï ke ye gam. Yen muku luɔi de Nhialic muku thïn ya. Abï wek aa miɔɔc ë gïïr piɛth, gïïr piɛth ŋö? Bï monydu bï yï ciëëŋ ë piɛth, ku bä monydu ciëëŋ ë piɛth, ku bä marɔ̈ɔ̈du ciëëŋ ë piɛth. Ku yen ee cam ke monydu na ciëëŋ ë marɔ̈ɔ̈du ë piɛth, ke ciëëŋ moor ë piɛth. Na ciëëŋ ë marɔ̈ɔ̈du rac, ke moc, cak aa tuany de thiɔp acie thiëëc, acie thiëëc. Yen acï piny acï cuɔt, cïn ka juëc buk ke looi. Nhialic kenë yïn, Wɛ̈t ɣɔn ya lɛ̈k ɣɔn ku lɛ̈k yïn ku lueel nyandu abï dhiëth ë luɔɔm. Acïn kë bï ye yök. Acï dhiëth ëmɛn ë luɔɔm. Cɔkku kɔ̈k bɛ cɔl bïk lɔ mɛnh thiin ë cök. Wo cï käukuɔ, käukuɔ acuk ke tɔ̈ɔ̈u, acï bï bɛ rou. Acï bï rou bï käukuɔ. Ka wën cï ke kuöc tɔ̈ɔ̈u ë ke rou, ku manë athiɛɛi abï tɔ̈u ë mɛnhdan. Agut en abï dït manë wɔ kën dhiɔp. Amanë, ana ye thään en gɔɔr, ka wok thään bɛ gɔɔr ë thiëŋde yic, ku thöl ada. Na ya athiɛɛi en bä ye can bï athiɛɛi bï mat ë käŋ yic, ka wok bï athiɛɛi abuk bä ë thiëŋde yic. Acïn kë cï ŋoot bï nyan, nyandu bï thiaak, ku nyan ë wëndu bï thiaak ke yï dhuëëŋ. Man yen ë lɔ bï lueel ye kacde. Ŋoot ke ya, man wën jɔ yen diëër tënë, ë lɔ yen ë diëër awäthi agut en wën ku ca bec ɣɛn nhiaar. An, ee kë nhiaar. Yen, mɛnhdiën Nhialic kenë yïn. Kë cɔl näär, jɔŋ de näär ee peei. Ë man wään yïn ala jam, ye këpiɛth arëët. Weŋ de näär rial, weŋ de näär rial abä jɔt ke yiën nyɔu lä, acï bï bɛ jɔt ke liɛl. Cïn ë lɔ bä lɔ, wek mïth, yakë ka ke kɔc dït, yakë ke piŋ. Ku wok dhatu, wok bï kakun abuk ke aa piŋ. Aca lueel mama cï looi lë, ka buk piŋ. A piny lɔ ku a piny bɔ̈. Wek buk ke aa ŋɔ̈ɔ̈th kakuɔ, wok cieŋ Nairobi acï nyïïr acuk cieŋ wäär, ke we lueel ëtën. Nyandu ku jam muk piɛth, ku cï cil piɛth ke lɔ adhöŋ de wun peei ale baai. Ka bï ŋö looi adhöŋ de wun peei bï ye bï yïn duɔ̈ɔ̈r ɣöt, cï man cï wo duɔ̈ɔ̈r ɣööt ëtën. Nhialic kenë wek. Yen, daruka na cï bɛ̈n wën daruka kuaar, acï lɔ matɛ̈c. Ku na cï bɛ̈n ku cï wo yöök ku lueel lakï la luɔikï lɔ̈ŋ Nhialic de, ku Nhialic da, ku Nhialic da abuk mat ë luaŋ, abï mat. Athiɛɛi abuk yiën week. Ke abun adaŋ bɛ gɔl ku abun ɔɔk, abun ada luaŋ, en atɔ̈u luaak ëtën. Agut wën aa lueel buk yök ke cï ke thiɔ̈ɔ̈k ëtën. Kek abuk luaak ëtën. Ka kucku nɔn ye wok wa pac, wok abï bɛ̈ɛ̈r ë luaak ëtën. Lakin Nhialic da tɔ̈u wec ciɛl yic ëtën. An ya thok wec. Ɛn an bï kɔc ëtën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï bɛ̈ɛ̈r an cɔl Elizabeth Nyaboth Gatluak. An ë nyan Ŋɔɔk Piadɔŋ. Ku wën lueel mama, ee rinke. Nyïïrkiɛn ke rou atɔ̈ Aŋakuei. Atɔ̈ Yɔm Cakë Aŋakuei. Atɔ̈ Malaŋ Aŋakuei. Ai lɔŋ paan ë kuan. Ee yen paan Ajak. Ëman, an ee dhiɔp, lakin an cï bï jam, jam de mama awën. An ee dhiɔp cï riak. Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Yïn acɔl Majɔk aya, bäny ë bɛ̈n tënë nyan, wala yic läŋë. Ku yen kë yïn ë naar, ku ka bï naar abï jäl aguur, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë ee nyan acïn mac thöi, ku ɛn nyan Majök ɛn gäi, ee dun Aluɛɛl ku Bol Aluɛɛl, en ke dït wɔɔk. Kënë ee nyande, ee yen ke wɔ yen kë piɛth looi ku ee köölë. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke de piɛth ë cït kënë abï rɔt bɛ looi. Ayeku lueel wulë na ye, aye nya cï dït, ke wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Man wɔ kɔɔr acueer, bï dun Aluɛɛl dït ku Bol Aluɛɛl. Ke ye thuɔ̈k kedhie, en ka ben wɔ nyin an cï wɔ kɔ̈ɔ̈c ëkööl ke wɔ ye nyïïr ke Kolnyaŋ, ku yuk kɔɔr ke dun Aluɛɛl ku yuk kɔɔr Bol Aluɛɛl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic kɔc piɔ̈u ee yïn tök yïn ke ka ke gäi ke looi. Acie raan ë tak en kënë, ee yïn ke ye jak en në cindun athiɛɛi, ku ba guöm cï ye nyan ë kum, bä bɛ waak bï athiɛɛi në yeköölë. Yen athiɛɛi ayuku lueel bï dhiac ëtɛ̈wën, agut na ye kööl ciëën, Ke nyan abï marɔ̈ɔ̈dë bɛ cɔɔl, bï piɔ̈u ba miɛt cï man cï wok piɔ̈ɔ̈th miɛt. Yen wɔ thiëc yïn arëët Bɛ̈nydït, në ke nyïïr awut cï bɛ̈n ë köölë tënë, ayï wɔ ke yï thiëëc, ba ke bɛ yiɛ̈n miɛt piɔ̈u yadë, ba raan nɔŋ kë guum, ba yiɛ̈n miɛt piɔ̈u, ba raan nɔŋ ka dhal en, ba yiɛ̈n miɛt piɔ̈u, cän ka dhal kɔc aa kuöt yiic. Anɔŋ raan ye monyde, ku ka gum en, ë ka ya lueel, acuk ke tem kɔ̈th, ë ka ke dhal ke ke mïthkä. Ca ke yiɛ̈n riɛɛr bï ke piny nɔm ciɛl. Yen ke kɔc bï ke ke bɛ, bï wɔ ke wɔ nïïm bɛ kuur, cï man. Anɔŋ raan ye monyde ke ba bɛ ca bɔ̈ ku bɛ bï dhïth. Na nɔŋ raan nɔŋ këden cie nhiaac, ka yeku lueel ë däk, në ye kööl ago ke ya gɔ̈k në kööl ciëën, në kë cïn wɔ cɔɔr bei në rɛ̈ɛ̈c paan akarɛɛc cië. Ku cɔl löŋdiɛ̈n cɔl apaan nhial, ago mɛt akëdu, ku bï dɔ̈ɔ̈r ya këdu. Yen ee löŋ piɛth ë dɔ̈ɔ̈r kënë ëköölë. Athiëc wɔ yïn, ku anhom wɔ yïn në rin piɛth ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Bible bä ke yiɛ̈n week ëman, buŋ de Mathayo 7, ku ciɛɛr cök, cök 7, ajam lɛ, buŋ de wël piɛth, wël piɛth cï Mathayo cï thiëëc ke gɔ̈ɔ̈r, Mathayo 7, cök 7, ku kääc ënë cök 12. Lueel, yak thiëc, ku ka bï ya yiɛ̈n week. Yak kɔɔr, ku ka bäk ya yök. Yak tem, ku ka bï ya liep week. Raan ëbɛ̈n ye thiëc ë käp, raan ye kɔɔr ë yök, raan ye tem ë liep en. Ye ŋa de week, na ŋɛl wënde ye në cuïl, ke yïn kuur, ku na lim rïŋ, ke yïn ke roor? Yen na ŋiɛckë gɛm de kapiɛth ënɔŋ mïthkuɔn, wek kɔc rac, ke Wuöörduɔ̈n tɔ̈ nhial, ye kë piɛth yïndë gamke, gamke ke kɔc ye ŋal. Yen këde ëbɛ̈n, ke nɔŋ we piɔ̈ɔ̈th, bï kɔc ya luɔ̈i week, yen yak luɔ̈i keek aya. Yen ke lɔ̈ŋ wël ke nebi, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë Bible tueŋ ë kënë, ke jiɛɛm en ë kë cɔl lɔ̈ŋ. Ka yuk ke thiëc tɔŋ Nhialic aye lueel lɛ, të lim, mɛnhdu lim yïn ë rïŋ, ka lim yïn ë cuïl, ka cï lëu ba yiɛ̈n kuur. Na lim yïn në rïŋ, ka cï lëu ba la ku yiɛ̈n ë këroor, thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke cɔɔk dak ë kaam de Wën ë Nhialic, ka yïn Nhialic ke yiɛ̈n wɔɔk aya kapiɛth. Alueel yen ke cɔɔkduɔ̈n ke wek kɔc ë dhïth. Alueel kaamduɔ̈n mïthkuɔn cäk ke dhïïth. Të lim ë mɛ̈thii, lueel mama, yen an, yen aa rïŋ ka cï lëu ba yï la yiɛ̈n këroor. Na lueel en, nyɔc ɛn ë cuïl, ka cie kuur, kuur cït man cïn ɣöt yïk, cïn luaak yïk, cie yen lëu ba yiɛ̈n, yiɛ̈n cuïl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Alueel ke cɔɔkda, kaam de Wën ë Nhialic, ka yuk ke thiëëc yen ëbɛ̈n. Ayï Nhialic ke yiɛ̈n wɔɔk në gäm yï wɔ ye gam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku lɔ̈ŋ yï wɔ ye lɔ̈ŋ. Kë yuku thiëc ë tɔŋ Nhialic, yen ka ye yiɛ̈n wɔ. Nhialic acie wɔ yiɛ̈n kärac, wɔ yiɛ̈n kapiɛth. Thiëëc Nhialic pïïr. Wɔ bï lɔ, cän an bɛ gur ban lɔ̈ŋ guur ëlë, abï ciɛɛt, athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï kɔc guɔ tïŋ ke cï guɔ mony ba lɔ ke jam pïïr ëtɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, buŋ de Jakop aya, ë jam në lɔ̈ŋ, athiɛɛi Nhialic pïïr. So wɔ bï lɔ lɔ̈ŋic, ku kë bï wɔ tënë lɔ̈ŋ, ku kë bï wɔ tënë lɛc, duku ŋuɛ̈n, acan ee kë wɔ bɛ̈n ku wɔ cï gam. Kë bï wɔ tënë, ee kë cɔl lɔ̈ŋ, thiëëc Nhialic pïïr. Cie dɛ bï wɔ, thiëëc Nhialic pïïr. Gur wɔ nïïm piny lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Alɛɛc cï ka bɛ̈n ku dhuɔ̈k yïn Nhialic pïïr, Wun de Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Në bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n luaŋdun ye kööl ë Bɛ̈nydït. Wɔ jör bä dhɛɛl kua, ka nuany wɔ ajör kɛn kënë yï cin Bɛ̈nydït, ka tɛ̈ɛ̈u kënë agendu thok. Ee diäär thii tɔ̈ tënë Bɛ̈nydït, ee yïn akan ke në yï cin ba ke kony në kë kɔɔr raan Bɛ̈nydït, ba ke miɔɔc në ka nɛ̈ŋ keek, miɔɔc keek në ka kɔɔr keek man ë mïth Bɛ̈nydït. Në kë cï raan com në pinynhom, raan ë com në raan töŋ Bɛ̈nydït, ë com në kɔc kerou. Ka wuurkun cï bɛ̈n në yeköölë, akɛn ke yïn yï cin, ku ka yuku ŋɔ̈ɔ̈th, ke ba luɔ̈i wɔɔk në rin, wä rin kedhie, rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Lɔ̈ŋ de thiëc ku riɛl Nhialic cɔk aril, thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër de Nhialic, ku mɛ̈n de Jɔŋdït Lajik, ku biäk ku ŋoot Yecu. Amen. Läŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Mer ku thiëc Bɛ̈nydït në pïu cï ke juiir Bɛ̈nydït. Ba ke thiëëc në ɣok, ba ke cɔl löm ke ke ya thiëëc dun nhial. Ku ke lööm, jiëu ke bï ke ka ke bei thïn Bɛ̈nydït ba ke thiɔ̈ŋ yiic. Ku awutkun bï jäl në dhun ë ɣän ke bï ke ke thïn ba ke thiëëc cök dhöl Bɛ̈nydït. Yen ka kedhie ayuk ke thiëëc yïn, rin wä rin kedhie Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ye thiëŋ ë mɔ̈r bɛ̈ny, an ye tiŋ de mamɔ̈r, an ye tiŋ de yar akɔ̈u, ye tiŋ ë tɔŋ pagok, tɔŋ ajak bërou. Nyan Abiöŋ, DJ Mataka. Nyïïr ke kuëë wundiɛ̈, nyïïr ya göör nhial cï kuëë nyïïr cï muɔm ke thiɔ̈ŋ awum luɛɛl. Në cäŋ akuɔl akuɔl abï jäŋ ë deŋ, col ë jɔl agut majak. Atɔŋ anai ku dam nyaŋ ajaŋ kuai, ma cï ka thul nyïïr ke thiäŋ. Ithiɛɛdï yen adiɛɛr Jɔn, kë le yen amer, ayuën ayuën au. Amer nyan ë dhɔm nyɔk, abuk mɛnh ë luɛnh jɔk, ajɔ ma nyɔŋ thol. Jam ë mony nyan abë lual kuai, mai meny ke mony në nyan ë bɛ̈ny moc acien ala bï yuën dam ajuŋ ye thok cï many adï. Ë nyïïr ke kuëë wundït, yïn diɛɛr ke dït ya ya kuc ciɛɛn ë yɛn min abɛ̈ny ë la yɛn ba junu. Adhuëny cien ke wut aŋa kuëë nyïïr cï wɛ̈ɛ̈t të ciɛŋ amiun ë jɔl agut tɔ̈u. Abuŋ ë dɔn ë ma cuc jɔk. Acï löŋ cɔl ku yïn atɔŋ aliɛɛr bul ën athɛŋ wunda. Akon aliɛɛr nyal akur malɛr. Kuën ë deŋ jɔŋ yar ma wun biaar kuën aliɛɛr bul ën ke dhuëny bɛ̈ɛ̈r aŋ akuëc. Jam ë mony nyan abë lual kuai mai deŋ ke mony në nyan ë bɛ̈ny moc acien ala bï yuën dam ajuŋ ye thok cï many adï. Ë nyïïr ke kuëë wundït, yïn diɛɛr ke dït ya ya kuc ciɛɛn ë yɛn min akany ala yɛn ba junu. Yɛn duɔ̈n ë ka bän kuat piɔ̈u nyin athiëëŋ nyan aliɛɛr magai. Yïn ajöŋ jɔl, acol aliɛɛr jɔk, nya bol ma kuën piaar, nya dor aliɛɛr. Awun atɔny aliɛɛr guɔŋ kua dɔŋ de deŋ de rit ma wun luɛɛl. Yïn dɔn aliɛɛr ke nyiëë cieŋ nyïïr cï kuat ke jï. Jam ë mony nyan abë lual kuai mai deŋ ke mony de nyan ë bɛ̈ny moc acien ala bï yuën dam ajuŋ ye thok cï many adï. Ë nyïïr ke kuëë wundït, yïn diɛɛr ke dït ya ya kuc ciɛɛn ë yɛn min akany ala yɛn ba junu. Nyïïr piɛth ke wun ë cï teŋ, col ë deŋ en amu ayaŋ nyal aŋ akuëë. Awil nyan ë luɛnh yuaŋ, agɔŋ anyiɛl ma jiöŋ ë rabuŋ aliɛɛr ku tamer ma guëër nyal aŋ akuëër piɔ̈u cï pɛɛi. Akar nyan ë luɛnh yuaŋ, abuŋ ma jur thiöŋ, athiöŋ agäu aliɛɛr ma thiai. Ithiɛɛdu yar ë deŋ nyaŋ, ku nyal acieŋ ma gɛ̈t yïn nyïïr cien ke buk karat. Jam ë mony nyan abë lual kuai mai deŋ ke mony de nyan ë bɛ̈ny moc acien ala bï yuën dam ajuŋ ye thok cï many adï. Ë nyïïr ke kuëë wundït, yïn diɛɛr ke Magok.